ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mansarita manen inton Lunes. Wang, amok day tanan say. Kabisada ok ti mansaray ken anibersaritan niya. Kita ang mga nusabong laang maninti itid mo kanya. Ha? Makauma ti sabong akanayon, Romeo. Awan mo't ngamin kwartak ita. Amom mo't tibiyag dagiti kas kanyak ang makipaspasada laang. Awan kwartam mo, no? Imot ka laang. Pudno ti bagbagak nansay. Manulaang mo't ti mapaspasada kiti may isang aldaw ngay. Ay nawaw, kastoy nga rodan, agan ano saklatan. Tapno ibagakken ka, sa anak ana irwam iti kastoy. Di ka madanagan. Agrimedyo ak. Tapno saan ngagsakit tinakam mo kanya. Siguradom lang, tanusan talaga nga i-break ka. Saan kumamot anansay? Amomot ngay ayatin ka unay-unay. No di mo kayat ti ma-i-break, itid mo amin akayat ko. Happy month saray. Anya ngay data? Kita ano anya? Para kanyak daytoy? Wang, sigurado ang magustuhan day tansay. Aha. Wow! Balitok nga alahas daytoy na, Romeo. Magustuhan ka di mo't laang ti regalo? Wan, ngampud no ka di abalitok daytoy. Amangan mo't no. Di ka madanagan, tapod no abalitok day ta. At to'y ti resibo na yung kita ang tapno saan kang agdwa-dwa kanya. Ay na! Yaman na klonay, Romeo. Nasayaat kami lang dito'y Pinas. Evelyn, bakit? Kumusta ngay mo, ti pa nagpasadam, lakay? Nasayaat latamot, bakit? Oray ka sanaw, kat adalat tamot mayaw-awid ka. Ay kat nasaya at mat nga rod ano kasta, lakay? Isupay mat, ang mainayon iti urnong tayo. Wan bakit? Ay wan gayam, agpaspasada ka di pa, iti kapsat ko? Idik abroad mo. Inaldaw ng agpasada ni Bayaw Rumyaw. Ngamidad dan nobya na, manumot ng agpasada. No kasta, inaklon ni Mary, akalugaran tayo? Saan bakit? Saan ani Mary tinubya ti kapsat mo? No saan ani Mary? Asino ngay nga rod? Ni Nancy at taga-syudad tinubya na ita. Ay nawaw, Diyak man amaw, nanya tinagustuhan na iti dayja babae bakit? Ti damag ko, nagamamuda ka no, iti may nga inuman. hello, Auntie Puren. Pasensyakan, kaanakan. Saan ko nakita adagos ti awag mo? Ada ngamin ar-aramidag. Okay laang, ante. Adalaang man kayat ko, asaludsudan kada kayo? Anya day ta kaanakan. Pudno ka de, asaanan nga agpaspasada ni Romeo? Ay wan, manmano ang makitak nga agpasada. Ay nawaw, apay ngay akasta, ante. Kano masansan ti out of town da iti nobya na. No kasta, nakit kita yon, tinobya na, ante. Wan, waitress iti may nga inuman, idinagam muda kaanakan. Ay katsapay la kumaa, ta seryoso day ta ababae iti kabsat ko. Narigat mo't nulukwan na laang ni Romeo. Saan tayo nga amaw no anya ti sumaro no ang mapasamak. Ngam sapay la kumaa, ta isudamutan ti agkatuluyan. Sapay la kumangarod, ante. Kita am daytoy a resort, Romeo. Ha? Nagpintas ka? Kaya't kukumati agbakasyon iti dayta a resort. Kasla dayo man. Mabalin mo't nga aglugan ta, nulakit di kayat mo. Narigat mo't ngamin ti ag out of town. Ta sigurado adakkel man ti magastaws. No ay ayatin na, aramidem dagiti bambanag apakaragsakan. Kasano nga rod ang makaurnong ta. Matunggal adda ti kwartak kat gastusan ta. Ay nawaw, agrekreklamo ka kadi.
Mapilpilitan kan samit nga gastos para kanya. Saan akas na tiket ko asawang? Ibagam lang, no mapilpilitan ka. Tagsi na takiti. Ay, saan Di nakibreak. Nagpanunutak iti pamuspusan. Tapnosan ngagsakit tinakam mo kanyak nansi. Kasta aramidem ti pagrebengam, ta si kakit nga rod ti lalaki iti relasyon ka. Ipaay mo dagiti masapsapul ko, no di mo kayat ti mapanawan. Nalawang, Wan. Nalawag ta amin kanyak nansi. Lumaba sa kantay. Mabiit man laang kaanakan. Hata ka di bagam antay. Asino dagi jay bisitam? Bisita. Nakitak nga adalugan ang nagturong iti ayan mo itay bigat. Dagi jay katay. Wan, asino dagi jay? Ay, kuantay. Dagiti gagayim ko dagi jay. Binisita dak lang. Takailiw dak kanumatay. Nabayag ngamin asaan kami nagkikita ka. Ay nawaw, bisita mo no? Adamutan ti iligar nga aramidam. Nantimoy. Nasingpita kanya. Apay ko mga garami dak iti illegal ngay. Saan ka pa yan nga agpaspasada? Makumi ko maklaang. Isadya akong masango tagpasada antay. Ang awan pagdanagan niyo. Tawan ti illegal at trabaho antay. ay na, nagasatak at talaga kan karumyo. Ha? Una, taami na kayat ko kat ited mo. Kas kumaita, nagbakasyon ta iti resort akayat ko apapanan. Wala, tanapatag kalaunay kanyak nansay. Diyak kahit nagsakit tinaka mo kanyak. Iso nagpanunutak iti pamuspusan. I know, I love you. Nagmayatan. Agurnong ka mananuay. Ha? Agurnong ka. Tapno adda manan gastusan ta. Kan tapno adda maitid mong allowance ko. Kaslasan kamot anaragsak. Kasano ko ma? Kat di mo matan maipaay dagiti masapsapol ko. Mawatam ko mati sitwasyon ko, nansay. Ay, diya kaya ti kastoy. Sa anak anairwan. Amumot nga aramidag ti kabalak. Tapno maipay ko dagiti masapsapol mo. Di ka kadi madanagan tang pasadak manang. Umanay ayamat day ta pagbiyagan ta. Un ano agtipid ta. Sa anak anairwan nga agtip-tipid, Romeo. Italaang mo da itong. Nung makabawi ak ilibre ka manan. Kaano nga ron? Saan pa yung taa? Masapol nga orayan, tarugyak man ang taagurnong. Makiinumak man antay. Naibus gaya man, di mainom adano medyo balay. Makiinom ka laang dita Ay na, nagyaman naklaw na yan, te. Italaang manan ang nakitak ang nagpasada ka. Huwag nata ka sa pulak ti kwarta, ante. Para itigul digger anubiam ka day. Ay nawa, saan ma, tantay? Sipod nagbalin anubiam da dyanan say, nalipatam matan dagiti planom itibiyag mo. Ay tiklaunay ni Nancy, antay. Wen ang marupat kwarta mo nga road. Anyan tulaangan ti pagbanagan ti biyagyaw no bilang man ta katuluyan kayaw. Saan mo't arupat kwarta ni Nancy? Di mo kanunungan ti aramid ti nobiam. Ni Rolando akalugaran tayo tinangibaga kanyak agul digger dayjay. Ex na magayam ni Lansay. Nasakit lang tinakam ni Rolando. Tanakiwin naswas ni Nancy kinkwana. Iso nga agar-arami dit istoryante. Kita ata mga no di mo mapupuutan, dayjay gayam ababa iti mangilumlum keng ka. Para kin ka, Nancy. Ay nawaw, dayto laang. Anong sampay laang? Noan niya ti kabalak nga itid, tabasit tinapasadak itang. Pinaumaynak ditoy, tapno laang itod mo day taalugaw kanya. Bumawi ak to kin ka. Ay saanan, agbreak talangan. Di na ko mama i-break Makauma ka man. Ikanak iti makalawas. Tapno makaurnong ako eh. Gumatang tanto iti paboritom amakan. Saanan, kukam talugaw mo. Dinadail mo laang talda ko. Na, anya pa lang aramidam dito'y pag-abangak ha? Di nakmut nga minang kasarsarita. In-black pa yan. Ay nawaw, saan ka di pa'y analawag ti amin kan ka, ah? San mo kumamot nga ramidin ti kastoy kanyak
Kasano aklangan no panawan na. Saan ko naparikot dayta? Anya? Ala, no awanan ti bagam. Pumanaw kan, taumay ni David Inton madamdama. David! Asino David? Dagdagdaton kanya. Anya? Pumanaw kan, taamangan numaranaan na ka ditoy, kat anya pa'y ti maaramid na kan ka. Sapay dakala tao dayjay. Awan laban mo kan kwa na kunaktumay. Talaga pinanawan na ko ni Nansing. Awanan tinamnamang agsinublan kami pa. Tadamot din ti David itibiyag na. Umayak man. Ah, manang? Siyak nga rod. Kumusta ka matan? Kaano ka pa nagawid, manang? Idi rabi ilaang. Anya di nadamag ko nga adda ka no gold digger anobya. Nakadamakam? Kat no iso ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayo. Aguray ka. Diyak matan makita ti salaset aginatang day dinanang kantatang. Ay, kuha manang. Tay, kuha. Nagraman ti ref. Awan matan. Kuha nga may manang. Ay nawaw. Di mo ibaga nga inlakom dagiti kagawaan nga inpundar dananang kantatang. Nailaw anak, manang. Ay nawaw. Talaga di ka agpampanunot, Romeo. Anya ti ko nang itayan, bakit? Inla ko ti kabsat mo, dagiti na ipundar, dagiti dadakkel yaw. Wan lakay. No kasta, isugayam ti ginastos da iti gold digger, anubya na. Ay kat sigurado day ta. Saan nga agpampanunot day ja tao? Kasano nga rodan da ita? Ay kat sukatan na. Nagturad amang ilako iti saan namat an naipundar. Inulaw ni Ayat. Nuapay ngamin nagdaton pay laang iti day ja anansi. Kat adda nga rodan ni Mary. Ni Nancy ti pinili na, tanapintas ni Nancy no naka-make up. Nakitak tila dawan ni Nancy. Kat make up laang matinang papintas ken kwa na. Ni Mary ati original ti kinapintas na. Saan pa'y arupat kwarta day jay? Awanin tadamot tin nobyo ni Mary ita. Makisakduak mananting. Nay, kimbutong ka mat Romeo. Kagangay ti may si stress, anting. Ay nawaw, anya ti paka-istrisam. Nagataw. Saan kan sapay mat amang mangad? Sa anak nga rod ang makapangan, anting. Nagado ti pagbabawyak iti biyag kaw. Si kanto mo nga may, nagpaloko ka iti may sa gold digger. Sayang dagiti nagastos ko, anting. Inla kumpay kano dagiti kagawaan yaw. Wan, iso ti ginasgastos, may. Ay na, Romeo aya, napnapanan ti panunot mau. Sakbay ti flight ko, kayat kapay ang makasarita, Romeo. Apay ka day, manang. Uston di mon ilaklako dagiti kagawaan dito'y balay. Wan, manang. Ti dagaken balay launay. Ang mga nuag subli day dyanan si kat kumpormi manon tiing kailaklako. Saanan, manang. Nagadala kong tinapasamak. Nasaya at mo't nga ron no kasta. Nuag pili ka iti babae. Jay kumamot mapagpiaran ading ko. Jay babae nga ayatan na ka itinamay man ken rigat. Wan, manang. Tanda anak day ta. Di ka agpaalilaw kadagiti babae akas ka ni Nancy. Takas ta aklase ti babae ti mangdadaal iti biyag mo. Ken mangilumlumken ka no di ka pailaang agnakaw. Agrubwata kon lakay. Agananat ka bakit? Tibilin ko kin ka no adawayam sarong karam to ni Romeo. Wan bakit? Bantayam, tamangan no saan tayo manan amapuutan kat adda manan ilako na. Siyak ti makamoy ti kabsat mo, bakit? Agyaman aklaunay lakay. Di ka mabutang amang bagbagakin kwa na. No amom akam malimot ng ter aramidan na, ay kat talaga abagbagam Ay wala. Talaga ang makangig kanyak, no natangken ti ulo na, bakit? Agkapita bayaw. Agyaman na klaw na yating ko. Kumusta mo tin ti marikrik nam? Okay lang ang manong. Narigat agrugi manan ngam anusak manong. Ay wala. Di ka nga nagpaluko Saanan manong? Bayaw, ang mga nagtetext pa lang ni Nansigan ka. Saanan manong? Urag text. Saan kumutan ang pagan ano? Kasta, anum ti babae arupat kwarta bayaw.
Pilyam ti babae akas ken manang mo Evelyn. Nagagat ken mapagtalkan no kwarta ti saritaan. Wan manong, sa anak amang asawa, no saan akas kin manang Evelyn ta asawaag. Saan kan samit ten nga agin ina nakaanakan? Wan takayat kumot ti makaurnong, ante. Ay nawaw, talaga adakkel tinagbaliwam. Manipot ita, urno sa kon ti biyag ko, ante. Sana kung agpaluko manan. Kita ata ang mga no agsubli ni Nancy kang ka. Urag sublay. Sana kung amakisinublang kang kuana, ante. Sapay nalaka ka ama alilaw. Ay nawo, idilaang da dyan, ante. Saanan ita? Sigurado ka. 100% sure, ante. Sige, agpakada akon. Tama nga nung naurnong manan ti pasahero di paradaan, ante. Talaga agim baget kan. Kapilitan, ante. Kayat ko ta gurnong para iti bagay. Kantap no masukatak dagiti kagawaan mi ngayon lakop. Mabalin ka di nga agsarita ta, Romeo. Nancy, Kailiw kan. ay nawaw. Anya tararamidom dito paradaan. Itay pa yung urayan ka takayat ka makasarita. Lading ita, ngamsan ka kayat akasarita. Anya, Kalpasan ti panang lukom kanya, kada ka manan. nagbabawya akong tinaramid ko ka, Romeo. Di mo namnamagan na makisinublanak pa ikan ka. Saanan ang mapasamak da ita? Please, matan, Di nak mo narakupan. Nakababayin ka na kiti tao. Ikan na kumapay ti may sapay agundaway, Romeo. Saanan? Pang-asim ta sardangan nakon. Di mo guluan ti biyag ko. Tadyak kayat ti mailumlum manan. Jak ipalubos at ibabaya kaskin ka ti mang dadali ti biyag ko. Nansay! Ay nawaw! Piliam ti babae ang mapagtalkan iti amin abanag. Kang runaan iti amin, piliam ti babae ang mangisakit kan ka. Liklikam ti babae arupat kwarta. Tapno awan to ti pagparikutam intundumteng ti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Manuti impaw iti OFW nga ama ti apok, di maanak ka. 20,000 manan, nanang. Ay nawaw, nagsya atan. Ada ti urayan tayo at 20,000 iti binulan. Wan nga rod, nanang. Saan tayo amarigatan? Saan tayo aparikot ti kwarta no kastoy lang? Naimbaglagan ata nagpasikog ka iti ex mo, anak ka. Ni nanang mo. Husto laang ti desisyon mo nga agpasikog iti dayjay nga iwander. Nga maid, adda pa kay ranudan mi iti kapsat mo. Manuti ka sa pulan nyo, ayan, nanang. 5,000 laang anak ka. Ha? 5,000 para kada kayo. Ay na, agihaman raklaunay anak ka. Gumatang kan tumulaangan iti bagas kan pangkusina tayawan. Sobra mo lang day ta akwarta para iti apaw. Wan, nanang. Saan ang masapol nga ibagayo? Taamok dagitan. Si kamit ten ti makaamaw. No awan ti mangbagkat iti bagas, ibaon mo ni Frances. Adda iti silid na, nakaturog manan. No siya, mapanak manan iti ayan dagiti kumarek, tamaki ay aya makadakwada.
Good morning, Mariroda. Ay nawaw, nakaragragsak ka ita, Maray. Siyempre, adaman ng kwartak, Maray. Wow! Sagsasangaribo mo't day ta, Maray. Impaw iti ama ti apok, Maray. Anya, isugal mo ti kwarta para kumaiti apaw. Wina, tabarang agdubli, Maray. Mangrikap ka kiday, tamapantamanan makiayayam kadagiti kumari ta ijay daya, Maray. Ay nawaw, awan kwartak ita, Maray. No awan kwartam, pabuludang ka iti sangaribula ang Maray. Ay isanan, Maray. Makautang ak paikit de. Si kalatan ti mapan. Amangan numaamuan nila kay ko anapanak nakisugal ket apaan nakmanon. Kabutang mo nila kay mo, Maray. Saan mo't kit de, Maray? Nga makapakonsensya mo nga main. Iso asi kalatan ti mapan. Naimbagkan ka awan agungot. Ken adda kwartam apag sugal mo. Naawat kon timpaw it mo, Evander, anak ko. Nasayat mo't no kas tatatang. Anusan nyo taday talahang ti kabala. Amuyo man. At tatiputot ko masapul a sustentwak. Ay nawaw, dakilan da ito'y atulong mo kanyak anak ko. Ayun gayam, naipaw it mo ka din ti para iti apaw. Wan tatang, nalpasan Nasayaat mo't nga ron no kasta. Tapno awan maibagbaga ti pamilya ti ex mo ken ka. Aywan mo't atatang, ore kastuyak lang. Amok ti obligasyon ko iti putot ko. Very good no kasta anak ko. Ure awan kayon ken Gemma. Agbalin ka responsabling ama iti anak yaw. Wen, tatang. O sige, agpakada ako. Sinaludsod ko lang no naawat yu ti pawit ko. Okay, agan anad ka di tabalasiw taaw, anak ko. Anya ka lakit dimutin aya Jima. Ni, apay ka dinanang. Itay pengagsangsang iti anak mo. Apay ka no aya. Naibusan ti gatas na. Ay nawaw. No naibusan, gumatang ka manin Manulaangan tinabati ang kwarta nga impaw it ni tatang na. Pangasim nagaduti pampanunutak ita. Makarengreng payla ang matday tang anak mo. No kurang ti 20,000 per month. Ibagam ken Evander, tanayunan na ti ipawit na akwarta. Nay, apay akasta ti itsura marikulasa. Saan meten ang maidrawing tilangam? Masiksikuраnak nga rod, Maray. Kano nagragsak kay dinapalabas nga aldaw. Naibus nga rodin ti kwartak. Ay nawaw, di mo ibaga nga impaabak mo iti sugal ti impaw iti ex ni Gemma para kuma iti apaw. Naabak nga agpayso, Maray. Anya, Ay, masapol nga urayak man ti ipawit dain ton umay abulan. panag ko na kat masapol nga isardeng mo ti panagsugsugal mo, Maray. Apay kuma, kaisungarod matiliw-liwak, Maray. Saan ang maiparbeng nga isugal mo ti kwarta para iti apaw, Maray? Ado ti kwarta ni Evander anya. Amumet nga OFW dayjay. Day tangarod kat, Maray. Nag-abroad tapno adda maited na iti putot na. Sa ita, isugsugal mo laang ti sustentaw nga ited na. Ay madimot at ikasta, Maray. Naimbag kumano mga baka. Saan met nga raw takanayon ka ang maabak? Anya en lotom amasida, Jima. Adda tuyo di tananang. Ay nawaw, tuyo manan. Ano sa nyo pailaan Tawan kwartak ita. Kaano nga gipawit ni Evander aya? Inton umay alawas pa'y nanang. Ibagam, tanayunan na ti ipawit na. Kurang ti 20,000 per month nga itid na. Wen nanang, kasta talaga ti plano. Ibagam, apagbalinan nan at 30,000 iti makabulan. Wen nanang, Siguradaw adakkel ti sweldo na dayjay iti abroad. Isu nga agpanayon ka, anak ko. kurang ti 20,000 per month nga ipawpawit mo. Nayunam mo't Isulang mo't ngamin ti kabalak. Kurang nga rod, amo mo't anangina ti magatgatang ita. Saan na mabalin? Tadamot ti datuma paggasgastusak. Di Evander ka di dayta. Wen nanang. Mudtoy ti cellphone, tada kami ti agsarita. Ah, Hello, Evander. Abay ka din, Nana. Tapno ibagakeng ka. Kurang ti 20,000 per month asustintaw. Pagbalin mo at 30,000 per month. Ay nawaw, apay ako urang.
Kasaan pa'y mat nga agad adal ti putot ko, nana? Nanginangarod ti magatgatang ita, di ka makaawat mo. Anya? No kayat mo pa'y amakita ti putot mo, 30,000 per month ti itad mo asustintaw. Anya ti kunam, anak ko. Ulitin man. Imawag damanin kanyak, tatang. Kurang kano ti 20,000 asustento para iti putot ko. Ay nawaw. Kasano akurang? Kasaan pa'y mat nga agad adal ti putot mo? Di kayat da, ket 30,000 per month ti ipawit ko, tatang. Nukasta ti aramidam. Anya ngay mat ti mabati aparakan ka, anak ko. Diyak amon, tatang. Kasano nga rudan dayta? Saan mat amabalin nga ipawit mo amin ti matmat gadam? Tadamat ti sabali a paggasgastusam. No saan kong aramidon ti kayat da? Saan da nga ipakita ti putot ko, tatang? Ay, naglukon da kita tataw. Naimbaglangan ta nagsina kayo ken Gemma. Tulungan ta kumatatang. Diyak amon na niya ti rumpang aramidag. Di ka madanagan, anak ko. Tulungan ka. Numasapul nga agimbestigaak. Aramidag para ken ka. Una yan, 30,000 per month adaw dawatin dakin ka. Sa dino ti papanam, kabsat. Iti ayan da kulasa, kapsat. Makisarita ak. Tadakkel unay ti 30,000 asustento adaw dawatin da iti putot ko. Mano aya ti sigod nga ipawpawit ni Evander, kabsat. 20,000 per month, nga masaan da kontento. Ti kayat da, kat pagbalinin na at 30,000. Madanagan mo tan ti putot ko, tawan ti mabati para iti bagina. Ay nawaw. Dakkel ti sustento nga itid na. Ang pakurangan da pa'y laang. Kurang kanungamin kapsat. Talaga akurang tasaan laang met ati putot na ti papapanan ti sustento. Intero a pamilya ni Gemma ti sustentuan ni Evander. Agraman sugal abisyo ti ina ti ex na. Anya? Amom kaday, isugsugal ni Maricula sa ti daddo mga ipawpawit ni Evander. Pudno ka diti ibagbagam kapsat. Day tatipod no kabsat. May mayat no ipalis tayo laangan dagiti kasapulan ti ubing, ta isulatan ti itadyaw. Tano kwarta, sa bali mo't abul sa ti papanan na. Ay, kabsat, di mo ibagbaga asyak tinagipulong ken ka Ay, Maasyanak laang ngamin ken Evander. hello anak ko. Kumusta, tatang? Nakasarita yung kadiida? Saan ko ida nakasarita? Ngamad na amwak anak ko. Anya day tatang? Anya tinaamuan nyo? Saan laang mo't gayam at iputot mo ti papapanan ti kwarta nga ipawpawit mo? Anya? Dayta ti pudno anak ko. Talagang agkurang. Tamay sa pamilya mo't gayam timang namnama iti sustento nga itid mo. Agraman ti bisyo ti ina ti ex mo. Isumot lagayam. Kitap mo saanan ang maulit anak ko. Ibagam ken Gemma, ta ilistana dagiti masapsapul ti anak yaw. Gatas ken diaper, ken amin ay, ta ibagak ken manang mo nga agpurchase. Saanan a kwarta ti maited kadakwada. Mayat tinapanunot yaw, tatang. Mangted kalaangan iti basit akas anak ko. Tapno adda gastusan da no adda emergency. Anya ti kunam, Evander? Ilistam dagiti masapsapul ta anak ta. Anya? Manipod ita, saanan na kwarta ti pawit ko? Apay, amom no anya ti kasapulan ti anak mo, Iso nga rod nga ilistam, tagpurchis ni Manang. Kwarta latang aminon ti pawit mo. Siyak mitten ti masurot ita. Dakkel unay ti 30,000 na daw dawatan nyo. Saan mo't nga agad adal ti anak ta? Unay kamatan, tilaang bagim ti pampanunutan. Saan aga puta dak dito abroad kat ado ti kwarta? Umawag ka inton sumangpet ni nanang. Tada kayo laangan tagsarita. Makapaawan ganas ka. Apay adi mo kayat ti mangipaw iti kwarta si ka Evander. Gaputa diyo ang mo ti agtipid, nana. Ay nawaw, nanginangarod ti magatang ita panawad. Siyak mitten tagdesisyon ita, nana. No kasta nga raw, di mo namnamaan a makitampay ti putot mo. Anya? No di mo kayat ti mangted iti sustintaw, lipat mo nga da putot mo. Mangtedag iti sustento. Ngam saanan a kwarta, nana. Makaparurod ka. Saanan a kwarta? Tama nga nung sa bali abul sa ti papanan ti kwarta para kumaiti putot ko. Ada kang kadayta, makabu ka.
Awan pa'y sir bimbay. Oh, para itapo ko ta, kulasa. Day talaan. Ado da ita. Good for 1 month. Awan na yun na kwarta. Aywan, ada ti 3,000 dito. Ay nawaw. 3,000 laan. Wan tadamot ng tiginatang mi agatas. Daya pa, kandad dumapay akasapulan ti apunta. No apay ngamin agim matang kayo pay laang ket imbagami mo't ada kamilatan ti makamaw. Gaputa diyo amot agtipid. Kaasi ti anak kong agtrabaho, iti balasiw tao. Saan analaka ti trabaho na ijay? Responsibilidad na ti mangted iti sustintaw para iti putot na. Wan, amo mi dayta. Ti kada kami laang, ket agtipid kayo kumamay. Saan akong kumpurmi ti pangigasgastusan, wano pang usaran nyo iti kwarta. Di mo ipakpakita ti ubing iti dayje nga ibandar. Wen nanang, Marmarwam dayje ama naging bubukawd. 3,000 lang agpay so tintin na. Wana ta isuda mo't ti nagpurchase. Agpakalaing dagita at tao. Kasano ngayon day tananang? Awanan agparikot tayo manan. Awanan ti pakairanudan mi iti kapsat mau. Kurang ti 3,000 agastusin tayo iti makabulan. Ay, babusurak launay iti dayje nga ibandar. Nay, apayon maray. Wana, tag groceries kan 3,000 cash laang ti inted na. Ay, ikaw maray. Mano ay ti sigod nga itid na kada kayaw. 20,000 iti binulan maray. Ay, nawaw. Dakil ti 20,000 per month nga itid na para iti putot na maray. Kurang nga ro dayjay maray. Sobra day jay para iti putot na. Agkurang laeng no tinamnamain nyo kat intero a pamilyayo ti suportaran ni Vander. Anya, No nakontento kayo kuma iti 20,000, nasaya at kumamaray. No apay mat ngamen akayat yu pa'y apagbalinan na at 30,000. Anya ngay mat ti mabati para kenkuan na. asino tinakadamagam iti dayta? Nagistoryada kang ka. Saanan anapateg no asino tinangidanon kanyak mare. Agyaman kay latan tauray kaskasano, ket addait ited ni Evander a sustentaw. Saan akas iti dadduma dita? Anya tintiks ni Jimakin ka? Iti mandadak ka no, tatang. Ay dawaw, apeng agdimandada. Gaputa kurang ka no, itig ko asustento. Nagturad mo kanda kita at tao. Anya nga dati kasayaatan nga ramidon tayo, tatang. Urayam nga agdimandada, anak ko. Ha? Marmarwam da kita at tao. Nagdimandada. Sumango ak. Heh, para makita no saan da ang mapabainan iti kasta nga aramid da. Ang mga no. Agtalag ka kanyak anak ko. Inaramid mo ti pagrebengam kas ama. Bayam ida, no agdemandada. Para makita no pagpatinggan ti kinatangsit na kita tao. Sa dino ti papa na Mariculasa. Mapanak man iti barangay hall maray. Ay nawaw, apay ijay? Ada edi mandak maray. Asino mo't mare? Dayjay nga Evander Anya? Yan tangay tip-tipi din na mati sustinto nga ited na. Idi mandaki day. Nene, agpanunot ka pa'y na imbang maray. Di kag dardarasudos. Kita ano saan ama ibabain iti kastoy nga aramidag. Apay mare, di ka mabain numaamuan dagiti opisyalis ti barangay tayaw, ti angot ti pamilyayaw. Anya, No agdimanda ka, amangan numabaliktad kayaw maray. Amangan numaamuan da anag numarti buo a pamilyayo iti sustento nga ipawpaw it ni Evander. Saan aga po ta OFWJ tao, ket agbalin kayo meten nga abusado. Ay nawaw, nagawid kayo met adagos, nanang. ay, Ni, nagunagmeten day taasan na ayo, nanang. Anya tinagsasaritaan nyo iti barangay hall, aya. sa anak-anapan ijay. Ay nawaw, tinagsaritaan tayo ket idemanda tayo ni Evander, nanang. Nakabutbut ang gayam ti agdimanda anak ko. Apay mat, saan damat akap-kapin ano ni Kapitan?
Wala ngam ang mga numabaliktad tayo. Ang mga nuda tayo ti maibabain. Anya? No agdemandaak, maamuan da ti angot tayo. Maamuan da nagnumar ti pamilya tayo iti kwarta di ibander. Ay, kasano nga rodan da itananang? Awanan Anusan tayo numanaw kan anya ti itedda. Tinapatag ket ada sustinto ti anak mo. Anusan milatan iti kabsat mo ti agtrabaho. May mayatan day jay ngam ti maibabain ti pamilya tayo. Ay, nawaw! Agtrabaho ka tapno adda kwartam. Di ka mang namnama iti nagrigatan ti sabali a tao. Laglagi pam at sustento a para iti ubing, kat para laeng iti ubing. Saan kat a para iti intero a pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Adda 50 pesos mo dita, baldo lakay. Anwam ti 50 pesos, Paulita. Inayon ko iti plite, tagpasintruak. Mapan ko alaan ti pau iti anak ta a professional. Ada nag-text ka. Adda ay manungaminan ti plite ita. Ngiminan samag, tangimina mo ti kruda. 45 pesos erta. Ngumno kayat mo anayunan, 65 pesos ti ited mo. Day talatan 65 pesos. Kasi dagiti drivers nga apektado. Madalakit ti kwartam, apay kit dinasaan. Tulong mo muting kadakwada. Ay nawaw, siyempre mat. Nasaya at day tabakat. Agtitinulong tayo ita apanawan ti krisis. Nayunam nga raw to'y 15 pesos ka. Adda kwarta iti bulsa tinangisit a jacket ko. Mga lakalatan dita. So flame, chess ka ading ko. Agyamanak man ang melody. Apay ngamin nga alaon pay laang ti suplim a 5 pesos. Ha? Amoyo ang imina ti krudaw. Di kay pay makariknamag. Ay, kwa ngamin na Paulita. Tilaang bagiyog ti pampanunutin yaw. Amoyo nga apektado dagiti driver nga paspasada. Ay nawaw, saan kumamat akas ta ti panagsasauyo iti ubing na Paulita? Estudyante pay laang ni Cheska. Nagatad ti 5 pesos iti kaskin kwa na a working student. May saka melody. Kanunungam ngamin ti arami da kasta. Tinapatag kat binayadan na ti husto aplete na nana. Ayaw na yan ti kasta kapanunutan ti tao. Bastos na dya ang melody. Ay nawaw, anya ti basol ni Melody king kaaya. Nagturod asumungsong ba't na dya babae. Awan respeto na iti bakit akas kanya. Amangan ba't no si kangamin ti kamali? Anya kumangay ti kamali iti insawang ko. Pudno mag akaasi dagiti drivers ita. Saan adakas nunay nayunan tayo ti ited tayo apamasahe. Ang damot puntong bakit? Adamat nga main. Angam no saan da kabailan ti mangtod iti sobra, saan mo idaapilitan? Tinapatag kat bayadan da iti husto ti plate da. Ay, talaga laang ama naging bubukod dagita at tao. Tilaang bagida ti pampanunutan da. Ay, nawaw.
Kontrabida dayji bakit? Sino abakan? Dayji Anana Paulita Anyat na pasama kaya? Imbabain nakit din ni Cheska itay. Ay nawaw, anyat gapuna ngayon babain na jay ubing. Wen ata inala ni Cheska ti 5 pesos a suplina. Day talaan. Amuyo ang imina ti krudo, di kayo pa'y makariknamat kung kunanakit di iti jeep itay. Uray lang napabainan ti ubing. No binayadan mo ni Cheska ti plete na, awan dakis na dita. Saan mo't anasken amang tin iti sobra no talagang awan. Iso asa anak a nakapagtepal itay kat nasong batak kit din day bakit. Husto lang tinaramin mo bakit? Kaasimot di ubing ang maibabay. Saan nga agpampanunot day bakit lakay? Adda akon manang melody. Agtugaw kapay cheskading ko, agkapi kapay. Madamdaman ton manang. Nabsugak pa'y laang. Ay nawaw, sigurado ka kade. Un manang, nanganak sakbay nga imayak. Anya nga minan ti patrabahong kanyak manang. Tulungan nak nga agdalos ading ko. Adda mausar atols manang. Adamat kit de. O sige, irwar mo nga rudan. Tarugyakon ti agdalos manang melody. Ay nawaw, aginana ka pa'y Di ka agapura, tanasapa kamat nga imay. Tidamag ko kat estudyante ka no ti pinagsasawam idinaminsan. Isuan nagapa kayo kin ni Melody, bakit? Wan, ni Cheska. Estudyante mo't gayam nga main. Amangan no talaga nga awan kwartana. Iso nga inala na latan ti 5 pesos a suplina. Para 5 pesos lang. Nukas ken Cheska, a working student. Napatag ti 5 pesos, bakit? Manuma lang daya atulong na kadagiti drivers nga Amin tayo kat apektado. Apay ay apagpupudutam ti padam a pasahero. Ibagbagak lang ti pudno. Anya ko maita no estudyante ni Cheska. Ay nawaw, kasla di mo ammo ti pagdaldalanan ti may sa working student. No sika kat kabailam ti mangtid iti sobra, mangtid kalata, bakit? San amasapol nga ibabain mo ti padam a tao? Ay, diyan mo kada kayaw. Concern ka, karagiti drivers. Ngam one-sided ka mat. Di mo makita ti rigat na kiti commuters, ang marigrigatan mat iti biyag ka. Agrubuata kon Melody, bakit? Agpasada ka kadi itaro nel lakay? Hoy, isupay no da mapasada. Kita am ti singsingiram aplete Hoy, bakit? Amok dayta. No estudyante nga kan kadagiti kalugaran tayo amarigrigat. Ay kat itid ko ti suplida, bakit? Singirik ti husto lang nga plete. Very good, lakay. Di bale, tadalat tamod dagiti pasahero amang itid ititake, bakit? Wen give and take ako nada. Tinapatag kat binayadan dati husto aplete. No adati pa sobra ay kat pagyamanan tayo Apay ngamin nga itid mo ti supply, Ronel. Wan ata kaasimot lang dagiti pasahero na napaulita. Ay nawaw, ngimi na lang nga rudan ti krudo. Kasta talaga na. Give and take. At dagiti pasahero sobra itid da plete. Kasjay ti may parbeng. At damot dagiti pasahero nga eksakto lang ti itid da plete. Ngam mawata, nang runa dagiti estudyante kan dagiti pada amarigriga. Ayawan, ano kasta? Apay adi mo aramiden ti kas iti aramiden ti padam a drivers. 65 pesos mag ti singiram. Nana, voluntary day jay. Sa bagay, nagdakan ka dayta. Saan mo't asyak ti malugay no bilang man? Agkapi ka pa'y Ronel lakay. Agyaman aklaunay, bakit? Kat, kumusta mat ti panagpasadam? Kasi ta po. At dalatamot na urno nga basit, bakit? Nasaya at ano kasta, isupay agastusan tayo. Wan bakit? Nang runakit at dadagiti pasaheros asobra ti inted da bayad. Nasaya at kangamin a tao, iso ama asyan damat kang ka. Sigo din day ta bakit? Iso ano agpasada ka, di ka agungunget lakay. Di mo ungong tandagiti pasaheros mo. No napudot ti ulom, di mo ipakita kadakwada. Tano kasta ti aramidem, imbes amang tedda iti sobra kang ka, ang mga numadismayada. Pudno launay day ta bakit? Oresyak mo ta. Maayatanak amang ted iti sobra no naanos ka na sing puti driver. Ngam no agungunget. Di ta amon.
Adda ka naman ang imbabain mo a pasahero itay. Tol-tolongak lang dagiti drivers tayo. Kontrabida ka ba't? Nalalaing ka pa yung nagiti driver. Mabain la amang ibaga dagi jay lakay. Iso asya kunti mga aramid para kadakwada. Talaga ka di adi mo matipwelang tingiwat mo. Kaya't mun sa timatibab Na, tunggal at damadamag mo, guraan nakakasta. Wan tanakababain. Sika ka na yung ti pagsasaritaan dagiti kalugaran. Anya kumatibibiyang ko kadagita at tao. Panunutan nga dalat na dagiti drivers ang makaawat iti sitwasyon dagiti pasaheros na. Saan da daw dawaten ti tulong mo? Isu adi ka agbalin akong trabida kunak na eh. Nabasak ti pus mo iti Facebook bakit? Bayam, tapno basaan dagiti masaknan. Amuklatan ani na paulita ti patamaan bakit? Ni Nana Paulita kan dagiti pada na akong trabida asaan ang makaawawat. Hay, na yan ayat ti kasto yung mapaspasama. Wen nga rod, karkaro aro migrigat ti biag dito'y Pinas. Naimbag kumamat no saan akas ti aramiden dagiti kalugaran tayo. Nung naturad da, dagiti masiknan ko mati kasarita da. Ay, pudno launay. Saan kumaadagiti marigrigat apada da commuters titirtiraan da. Ngimmi na ti krudo. Iso nga agaapa mo ten dagiti tattao. Barking at the wrong tree da pa yan no daduma bakal. Si kamot gayam da tarosa. Wan, adala na patag ngayon lakad ka. Apa di ka pa laglugan? Urayak ti sumaron no abiyahe. Mabuting kakadikin bakit ko? Ay nawaw, saan mo't Apay kumangay nga agbutangak. Ata mahilig amang ibabayin itipada na pasahero. Diyak kayat ti apa kabsat. Isu asa anak latan nga agsasaaw. Aglugan ka kidin. Siya akong timang bahay iti pletem. Saanan kabsat? Nakababain mo't kada kayaw. Umay ka kidin. Di ka matanagan tadaak. Niyakan na bantayak ni bakit ko. Tapnosan akong conformity sa usawang na. Ha! Dede, apay anapudot ti ulom. Tiko nam kaday katjak nakita tinaramid mo, Ne, anya ti kayat mo asawan ba? Ay napaw, agin di mo kapay lang dita. No ni Rosa ti makagapo, di ka kadi maasyan kadakwada. Ay awan bibiyang ko kadakwada. Maasyan ka kadagiti drivers, ngam di ka maasyan kadagiti kalugaran tayo o marigrigat. Anya klase ti kapanunutan dayta? Nagpudno ka man kanyak baltaw. Korso nadam kadiday di arusak, Ay nawa, di mo man ikan iti dakas akay papananti panang tulong ko iti sa bali at tao. Imbes asumanao ka dita, tulungam kit di da. Mabit man lang meluday. Anay ko! Apay nga iguyo di ti puok ko nga eh. Nabasak timpos mo iti Facebook. Siya ka di ti patpatamaam, Ay nawaw, ada kada kayo anana. Da kayo matlaang ti makasungbat iti saludsudyo. Tanya ti kayat mo asaway na. No napasagidan kayo, talaga apara kada kayo ti posko nana. Bastos ka. Awan respetong iti bakit akas kanya. Amuyo no anya ti inararamid yun nana. Manon akalugaran tayo ti imbabain nyo. Gapulang ta saan da akabaalan ti mangted iti sobra aplete. Ayag sardeng ka man. Amuyo no anya ti kasayaatan nga aramiden nyo nana. Saan ang masapul nga ibabain nyo dagiti pasahero nga eksakto aplete laang ti kabaalan da nga ited. Naa. No da kayo kat kabaalan nyo ti mangted iti sobra, aramiden nyo lata. Ngam di yo pilitan dagiti talagang awanan nana. Bayad ka. Urayin nyo ti supliyo, nana. Ay saan nun? Kukwa mo. Ha? Kukwa mo. Ngambag-bagam ni bakit mo. Ibagam asaan asumanaaw. Nung nagtao di ti puso yo ti sobrang itidyo kanya. Awadag, nana. Yung no saan, isublik ti supliyo. Kukwa mo kuna lang arudang. Di ka makaaw-awat mo. Sa dino ti Papa Nam Rosa, Iti ayan ni Madam Olivia. Mapanak man manan makitagad. kitain nyo aglugan kayo iti tricycle. Ha? Ay nawaw, di mo ka di maawatan timbaga. Apay aya.
No agpliti kayo, mangted kayo iti sobra, tapno saan asumadop dagiti drivers. Ne, agbaybayad akmet kat iti husto aplete. Wen, ngem awan met ti pasobra na. Amuyo lang aruden ang imina ti krudo. Kasanaw, no awan agbiyahe gapo iti kinakuripot yaw. Ay na, saan kami ako ripot? Kan uray marigrigat kami laang. Baybayadan mi met ti husto aplete. Tadi mi met kayat amalugay dagiti drivers. Dayta akapanunutan nyo ti kagurgurak launay. Naa, no agsasao ka kat kasla nalalaing ka pa ingam dagiti drivers nga agpaspasada. Anya timbagam, ulit man. Imbaga na day takada kayo na Rosa? Well, nakaw. Talaga mo't day di abakit. Ay, jakman amaw nakaw. Nagrigat lakit din ti biyag ti kaskada kami amarigrigat. Baybayadan nyo mat siguro ti husto aplete yun, nana. Wen, ngam tila ang sakto aplete ti itad ko. Saan akon amang tad ititape taawan mo nga raud. Day tati saan amaawatan ni Nana Paulita, nana. Kasla basol paikit day no saan akabaalan ti mangted ititape kadagiti drivers. Awan basol yun, nana. Talaga laang kit di nga awanan panunot dagiti pada tayo a pasahero. Di da maawatan asaan nga agpapada ti estado ti biyag tayo. Ay, wen nga rod Naimbag ko nam ni Nana Paulita taada urayan na apaw iti anak na a profesional, iso akabaalan na ti mangted iti sobra. Da kayo ngay makitagtagad laeng. Apayakas ta ti panagkitang kanyak meloday, No lumabas ka, ay kay lumabas ka laeng. Dakas ka di, nana? Ay nawaw, bastos ka Anyat ilablaban mo, Dagiti pasaheros ngayon babain nyo, nana. Anya? Amuyo, nana. Saan tayo nga agpapada iti estado ti biyag? No kabaalan nyo ti mangted iti tip kadagiti drivers, aramiden nyo. Saan nyo apilitan dagiti talagang awanan? Naimbag kada kayo ata da urayin nyo apaw it. Dagiti kalugaran tayo nga makitagtagad laang. Ti panunutan tayo kumakat baybayadan dalat tamat ti plete da. Talaga laang adida kabaalan ti mangted iti sobra. Ay, di mo iramraman ti pauit amauawat ko, Panawan kayo, nana. Adapay na patag-alakad ko. Bye! Ti awanan bain a babaeng? Pudno mo tinaibaga na bakit? May saka magbaldaw. Ay na bakit? Maawatam ko mga minti sitwasyon, ti pada tayo at tao. Dagiti na duma a drivers tupay, man nakaawat da. Kagurgura ka launay baldaw. Gumura ka kanyak, no gumura ka. Basta siyak, pagsaya atam ti ibagbagak-bagag. Agbalbaliw kan. Kas na ko na ni Melody, saan tayo agpapada iti estado ti panagbiag. Ay, nawaw! Iti panawan ti krisis, agkikinaawatan tayo kuma. Laglagi pan tayo asaan nga agpapada ti estado ti panagbiag tayo. Adda dagiti addaan, addamat dagiti awanan. No kabaalam ti mangted iti sobra, aramidam tapno makatulong ka. Ngam saan mo apilitan dagiti awanan, no saan da kabaalan nga aramidam tikas iti aramidam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita,
Sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ha, makaparurod mo't dagita ataraken ti karuba. Dito'y paraangan mo't akanayon ti ayanda. Ay nawaw! Bigbigatan anapudot ti ulo yun nanang. Apay ka di aya. Dagiti taraken ti kaaruba. Dumalon damutin iti arubayan tayo. Mabambannog akon ang mga abaw. Saan mo't ngamin anatarimaan ti alad nanang? Gumatang ka man ngaminan iti simintaw. Wen nanang, kasaritak pa'y ni Tata Orlan numano a semento ti kasapulan para iti alad. Nayunam latan, tati daduma, mausar dito'y balay, tapno malpas matlaangan ti extension ti balay tayo. Idi pa'y lang amin anarugyan, ngam di pa'y nalpas. Wen nanang, Numabalbaling, kat iti kumakabiitan a panawan na nakaw. wen nanang, di kay madanagan. Tasakbay ang mapanak iti trabahok, dumagasak pa iti ayan ni Tata Orlan. Simang peten ti semento nga order ko nanang. Mano abag ti in-order mo, anak kaw. 30 nga bags. Ay nawaw, umdas ayamat ti 30 abags laang. Isu ti imbaga ni Tata Orlan idi nagsarita kami nanang. No akurang gumatangak tumanen. Ah, okay. Masapat ti trabahok ita. Agkita kayo no ada ti mayat amang ibunag kadagijay. Saan tayo mat akabailan abunagan tanadagsen dayjay. Ala, tagkita akto, anak kaw. Ato'y ti 2,000 nanang. Day, pangusarak ngay, day ta kwarta. Anya kumapay nga tangdan ti mangibunag kadagiti simento Jay sobra, igatang da iti merindada. Ay nawaw, sinubra ang magtanakaw. Gusto laang nanang. Kastamot laang ti itid dagiti kaaruba tayo no ada ti ipabunag da. Nadagsan mo't ngamin ti simento. Kan may sa, medyo adayo dito'y ayan tayo apang ibunagan da. Sa dino tinagapwam, Renz. Ito ayan ni Nana Salud, Nana Felisa. Apay ka di. Anya ti inaramid mo ijay. At daing pabunag na kanyak, Nana. Kahit nalpas ka di ti ipapaaramid na kan ka. Nalpasin No kasta nga raud, siyak man mo ti adda ipaaramid na kan ka. Anya ti paramid nyo, Nana. No kayat mo lakit di Kaya't kulaunay Isupay abalon ko iti pagadalan ti itid yu atangdan ko. Nakitam ka day dagiti simento iti waiting shed. Wen, Nana. Kukwayo dagijay. Wen, dayjay ti ibunag mo dito'y balay. Itad kung tulangan ti tangdan mo, numalpas ti ipapaaramid ka. Okay, Nana. Agsubli ak tumadamdama. Agawid akpay tamabisbisinak. Agyaman akitin luto yu anat nga pong. Agrubata kon. Ay nawaw, nagpartak kamatan anangan? Una, tadapay ti pakitang danak apong. Sino malay? Kunak man no binunag mo, yung pabunag ni Nana Salud king ka. Nalpasin apong. Ngamadda ka numat ipabunag ni Nana Felisa. Kabailam ka di dayjay. Kabailak, apong. Nakita nung nabandog ka, aginan na ka apaw. Di mo ipilit kag trabaho, tama nga noan niya pa iti mapasabakin ka ijay. Una pong. Agi na naaktulat ta, numalpas ko ti paramid da. Isupay ti itid datangdan ko apong. Isupay abalunak ijay pagadalan. Naladaw ka mo't anagawid, anak ka. Kimbagam ka nakit alas 12 nga agawid ka. Kumaang man-mano tinagbiyahe tatang. Tinaw, apay ngay, Wen tanangina kat nga ruti krudo tatang. day takit day. Ay, ni Renz ngay, saan pa'y anagawid? Nagawid iti alas 12. Ngimrimwar manay, tadda ka no ipabunag ni Felisa kinkwana. Ay nawaw, anya ti kunayo tatang? Iti ayan ni Nana Felisa tinagturungan na? Way, tadda ka di parikaw. Ay nawaw, apay anapan pay laang ijay. Kat no agdinamag dito'y lugar tayo, asaor day di abakat Felisa. Manay, Wen tatang, adda ka numanan ti ubing asinaor na. Di na inted ti husto atangdan ti ubing. sapay la kumaata din aramidin day ta iti apaw. Narigat nga tatagbagkat iti nagdagsay. Nalpasin Nana Felisa. Nabunag ko mataminan.
500. Ay nawaw, daytoy lang titangdan ko nana. 500 lang. Wan, adda ka di parikaw. Apa 500 lang. Kat 30 bucks day nana. Kan medyo adayo dito ayan nyo. Wala, nga mano nga oras lang, mat ngay naramid mo. Ay sos, di ka nagreklamo. Agyaman ka kit di at 500 pa lang tinted ko. Saan kat at 250? Nadagsentim pa bulag yung kanyak nana. Numabalingkit na yunan nyo kumatitid yung kanyak. Ha? No di mo kaya ti 500? Ala, isublem dagita asimento iti nangalaam, ta ipabunag kulatan iti sabalay. Anya? Diyak kaya ti kasta, ha? Diyak kaya ti naririunay. Ubing ka pa ilang ang kasta kamutan. Ropat kwarta. Agmerienda ka pa yan ako. Nagluto ak iti paboritom abananak yun. Ang yaman aklaunay, nanang. Ay nawaw. Apay kasta nga eh. Kasla saan ka naragsak? Kasanumot ngamin, nanang. 500 lang tinted ni Nana Felisa at ang dan ko. Anya ti impaaramid na ken kaya. Impabulag na ti 30 bags asiminto kanyak, nanang. Ay nawaw. Nagadon? Kan medyo adayo matibalay da iti waiting shed. Awan ah. Lugi ka no 500 lang tinted na ken ka. Imbagak anayunan na. Hindi namot kayat, nanang. Talaga asaor da abakat. Ti ko na kanyak kat isublik ka no ti simento iti nangalaak. No naririak tay pabulag na kano iti sabali. Awanan panunot da abakat. Basta ubing ti ibaon na, sa uran na. Nalakaayamat ti agbagkat iti nadagsan. Impabunag yung gaya man ti semento nanang. Nalpasan ah. Siyak pa'y ti ko na manakaw. Asino nga tinangibunag kadagi jay. Ni Renz, Abigail anakaw. Naimbag man takayat na nanang. Una, tamay samot da nga alis to no kwarta ti saritaan. Amin tayo mat kat alis to nanang. Asino ti saan amang kayat iti kwarta ngay. Why, nga mas rupat kwarta dalata. Talaga laang siguro akasapulan na ti kwarta. Nang runa kat single ma'am ti inana. Nana Felisa! Nana Felisa! Ni Manang Lorenza ti agpukpukaw nanang. Mala, aramidom latan ti rumbang nga aramidom. Siya kon ti makisarita kan kwa na. Anya ti masapul mo, Lorenza. Apay matakas dyan, nana. Ay nawaw, ti anya, 30 bags ka no ti impabunag yu iti anak ko. Ngam 500 lang ti intidyo atang dana. Ah, day ka day. Apay akas dyan, nana. Apay, di na kaya ti 500 daya. Awan mo't may saal daw na nagbunag ka. Sa bali ti rate ti kumboy, nana. Saan nga oras ti mabilang? No saan kayo akontento iti inted ka? Ala, bagkatin nyo dagita asiminto. Ta isubliyo iti waiting shed. Anya? Aramidin nyo, ta ipabunag kulatan iti sabalay. Nagadulaki din aririyo aya. Una yun, ti kasta kapanunutan nyo, nana. Saan anasaya at agundawayan nyo dagiti ubing? Ay, nuawanon ni Bagam, pumanaw kan. Di ka agiskandalo, iti parangan ba? Anya ti maimbaga ni Manang Lorenza nanang. Ah, ay kwa, dalaing may na sinaludsod, anakaw. Anya ti sinaludsod na kada kayo ngay. Sinaludsod na, numano ka no ti inted ko atangdan ni Rains. Kat, Siyempre, imbagak adwaribaw. kat, Diyak mo ah. Saan siguro nga imbaga ni Renz ti pudnaw. Iso nga imay nagsaludsod ni nanang na. kwarta na matday jay no bilang nanang. Ay, diyak mo kadagita at tao. Sa bali nga minti ubing itakag. Nalaingdan nga agulbog. Kunaklakit din no anya ti umay na ibaga. Nagsaludsod lang gayam. Awan ti makagapaw tapno agririda. Tainted ko matitangdan ti anak na. Sa urday di abakit. Talaga nga inbak-bakit nan ti kasjay nga ugali na. Anya ti nagsaritaan nyo aya. No nareklamo kami kano, isublimi dagiti semento a binunag ni Renz, ta ipabunag na latan iti sabali. Ay nawaw. Bakit ang nakasta ti panunod na? Ay, makaparurod nga rod datang. Awan na bigil ijaya.
Awan anak kitak tatang. Jak amu ano adda iti uneg. Ang mga no di na amo ti kastangar aramiden ti nana. Ay, narigat ti makiap-apa iti dayja abakit tatang. Ren, anak ko, inton sumaruno di kan mapmapan ijay. Wala nang. Sayang lang ti bannog mo, no sa uren nakamit lang dayja abakit. Adda ni Renz kabsat. Apay ti apaw. Anya ti maipaay nakatakayaw. Adda ko mamanen ipabunag ko kenkwana. Sa nga pulo agalon dayjay. Danom ka day. Wen kabsat. Jakmet ngamin mabagkat. Lading itay. Ngam saan mi apalubusan ni Renz kabsat. Ay nawaw. Apay ngay. Wala. Tama nga no sa uram manan ti ubeng. Anya. 500 lang tinted mo at ang dan na iday. Ita, nagtured kang umay dito'y balay. No awan ti mayat amang ibunag kadagita danaw. Si kalatan ti mga ramay, tapno ammom ti rigat na kabsat. Apay ngay nanang, di yung matgayam impabunag ti danom tayo. Nalabsak iti waiting shed itay. San pa'y tawan mo't mayat amang ibunag anak kaw. Ay nawaw, nagado nga ubing di ta nanang. Di dangarod kaya tanak kaw. Ne, apay kanumot. Ay, jakman amu kadagi jay. Si madut damot taon. Anya? Si kalatan ti agkita, no adakit di amum dita. Okay, inton bigat latan nanang. Masapol nga adda maibaon, ta saan ko amasango abagkatan dagijay. Nakarkaro kayo manen, taadaan na yan nyo. Naimbag abigat mo, Manang Lorenza. Anya ti maipaay ko kan ka, Abigail, ading ko. Amangan kunak no mabalin at ang danan ti anak mo, Manang. Ha? No awan aramiden na awan mat ngaminen dat duma ama ibaon ko. Kinapudno na saan min apalubusan ni Renz. Amangan no sa uren manan ni nanang mo. Sa uren? Wen, 500 lang ang tiinted ni nanang mo para iti 30 bags a semento nga impabunag na iti anak ko. Anya? 2,000 ti inted ko kinanang, Manang. 500 lang ang matinted na. Napanak pa'y iti ayan nyo idi. Da ipalawag na kumano apay a 500 lang ang tinted na. Nga makaumot mo. Isumat lagayam nga awanan mayat amang ibunag kadagiti galon mi Sasauran na maggayam ida. Day tatipod no ading ko. Ay, di kay madanagan. Tasya kung timangtad ititangdan ni Renz, Manang. Ala, mabiit lang ang tayabak ni Renz. Da kayo adwat ang sarita. Agyaman aklaw na itinaimos a merienda, Auntie Abigail. Awan anyaman na, Renz. Itid kumatlaang ang titangdan mo. Tama nga no kasapulang matan. Kasapulak ka talaga, Auntie. Dahito titangdan mo itangal daw. Dahito yung matinayon titangdan mo iti 30 bags a semento. 500 lang ang kanumatintad ni Nanang Keng ka. Ay nawaw, sobra tayo ta, Auntie. Sakto laang, nang runak at narigat mati agbagkat. Bilibak Keng ka at amaano sampay. Kapilitan, Auntie. Isupay ang balon ko iti pagadalan. Saysaya atom ti panagadal mo No adamanan ipaaramid ko, si kalatan ti ayabak. Agyaman aklaw na, Auntie. Nakitak tinted mo a kwarta iti dayjay a Renz, Abigail. Apay ka di Nanang. Sobra mo't dayjay. Sakto laang Nanang. Apay amang tad kay ti dakkel agatad kadagitang ubeng. Wen ata inaramid na mat anasaya at ti trabaho na Nanang. Wala, ngamarwam damit no kasta akanayaw. Ninayunang pay gayam ti inted ko atang danayday. Inaramid ko laang no anya ti maiparbeng Nanang. Madino sa sauran tayo dagiti ubing. Kayat mo asawan sa ora. Amuyo daytan Nanang. Amuyo no anya ti inararamid yo. Apong, gimatang akiti manok. Ay nawaw, apay gimatang kapailaan. Wana, tada kwarta apong. Kita nyo. Nagkatuwa kwarta apaw. Internan ta bigil tusto tangdan ko apong. San lang nga dayta? Ninayunan na pa ititangdan kong inted ni Nana Felisa. Itiimbunag ko ti 30 bags a simentuda. Nagsayaat ay no kasta apaw. Ungarod apong, nasayaat ng tabigil. Sa nakas ni Nana Felisa, asa oran na tipada na atao. No day parabid ng tabigil, mapanak man apong. Ay wala.
Isupay ti itid na kinkapawk. Isupay agastusan para iti panagadal mo. Mga nanang. Sana ka mabisain. Ay nawaw, nasakit ka di pa ila ang tinakam yung kanya? Kasano, kat sabali mo't atao ti saksakit mo. Gaputa saan anasaya at asauran nyo ti padayo a tao. Uray pa'y ubing dagita, saan ama iparbeng agundawayan tayo ti pada tayo a tao, nanang. Nagadulakit din ngay bagbagam. Nukas ta nga tamat ti aramidon ti sabali a tao iti anak wino apuyo. Anya nga ta ti mariknayaw. Naragsak kayo nga ta. Eh, siyempre, saan? Nukas ta nga rod, aramidon nyo ti husto, nanang. Ti panagsaor iti pada tayo a tao kat basol iti Diyos. Dayta kumati kanayon alaglagi pa nyo, nanang. Ay, nawaw! Daytoy kat maysa a palagip kada tayo. Adi tay rebeng asauran ti pada tayo a tao. Agbayad tayo iti husto kan umno. Tadayta ti pagayatan ti apo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Fiestada dita kabangibang a barangay ita alawas, friend. Kat, anya ko maita Agnes, my friend. Ay, nawaw! Anya kumapay ngay, mapantamot agbuya ah. At the program da ya. Ada ka no, iso ang mapantalat ta. Awan samot pagturugan ta ijay. Saan aparikot day ta? Taadamat lugan kong aramaten ta. Mabalin nga agawid ta no mauma ta. Okay. Kano nga ruta mapanta? Ita kumang malumatan, iso nga inton bigat laangan. O sige, mapanta. Mukas tati ko na. Tapno makapag-relax mo't lang ti utak. Ay wala, madimat no trabaho akan na ti ayan ti atensyon mo. Dagasin nakto nga ruti ijay balaywan. Urayan ka. Adda kayo mo't gayam dito, Cheryl. Una na loling, invited kami ngamin. Adda ti akam yo iti program ita. Una na, nilakay ko. Abi ka di. Ay na. Talaga nakalaslas tog dagito nga agasawa. Anya ti ko na yun, nana. Ay, di ko nak. Nasaya at mood no adda akam yo. Tapno maipalastog yung mula ang tinegosyo yo. Anya? Ay, iti kayat ko asawan. Tapno maamuan dagiti tattao ti may papan iti negosyo yo nga impatak deriyaw. Mala panawan ka pa'y. Mapanak iti ayan ti gayong ka. Good luck kada kayo nga agasawa. Ay, talaga mo't daytoy abakit ah. Iti kasdi atono ti panakisarita na kanya. Kat madlaw nga umapal manan. Ang saan ko latan nga kaskaso. Imayak dito'y tapno makifiesta. Saan atapno makiapa iti uray asino man. Kitaam ti babae ang naka-jacket iti yellow dyan nilakay. Apay ka di ba kan? Sabali ti panagkita na kadatang. Ayun. Apay tayo dyan. Amangan mo't no adda basol mo ken kuana. Ay no, anya kumangon nga. Saan kuntukan ng amuray dyan babae? Amangan mo't no ex mo day jay. Unay kan bakit? Sana. Saan ko nga ex na dyan? Si kakit di mo.
Ang angaw ko lang. Sige, panawan ka bit tagumatangak iti meriendaan ta. Mabisbisinak mo dun. Agawa ma. Wun, mabiit lang. Ay, di ka manin pumampanaw ha. Tamangan numarigatan nakmanin amang sapul kan ka. Masitag mo ti babae kanya. Anya nga ta ti bagano ya. Apay asabali ti panagkitang kanyak, ah? Ha? Siya ka dito ka sarsaritam. Sika nga rod, apay, anya ilas-lastog mo aya? Ne, awan nila salastog ko manang. Di ka man agin didita? Kunamlan asino ka mo't? Nagturod ka mo tingag iskandalo dito, ingkat ado ti tao. Saan asyak ti kalkalabanam kunak tumat? Awan da kas ngar aramidag kan ka manang. No adda kwartam, addamat kwartak. Apay, asino ka aya? Nalakalaang kin katag iskandalong awan makagapo ah. No siya, jak kayat ti basta agriyaw-riyaw gaputan negosyante ah. Makatawan lang ti negosyo, kat amangan no mairaman pa no agsawa kiti dakas kontra ken ka. Daytat ikarkarit mo, tinigosyom. Anya, Negosyante ang nakatangtangsit. Saan asyak ti kalkalabanam? Tadi mo ammo, no anya ti kabaalak nga arami din kang ka, kan iti negosyo nga itangtangsit mo. Anyat mapaspasamak dito May sakamat? Ay na, Agnes, aya. Kasla di kag pampanunod. Ammom anak ifesta talaang dito lugar da. Agiskandalo ka pa ilaan. Nakalaslastog dagiji etat tao. Awan magdakas nga narami dakan ka. Apay basta sumugod-sugod kalatan. Maasarak nga rod kadakwada. Ay nawaw, dakas di kastang aramid, friend. No adda kwartam, adamot kwarta kung kulang pa injay. Natangsit ka makisarsarita katakwada. Tapno ammo da ati pagluglugaranda. Mabusurak launay kadakwada. Si kansamot tindi anti paray good friend. Ay, di nak isuro si Carwell. Amok ter aramidag. Mabalinti makitugaw kan ka. Sige laang. Nanaluleng ko namlatan kanya. Anya ti masapulyo aya. Taga-ano kay nga minang? Taga kabangibang abarangay kami laang. Nakita ka nagapa kayo kini Johnny itay. Wala, tama ka parurod ti ugali da. Husto lang ti naramid mo. Tapno saan adumakkel ti ulo da. Tapno mapadasan da mo ti mapabainan. Saan nagaputag da negosyo da dito'y lugar mi akit na nga tumuten ti panagkita da iti bangida. Ay wala, talaga alumabanak nana. Ay di ka kumagumurgura. No adda fiesta dito'y barangay may. Umay kayo lata. Agsasarita tayo kano ije barangay hall, Johnny Lakay. amangan mo siyak manan ti rumor adakas dita. Saan mat siguro? Taga kabangibang a barangay tinakaapam. Ano apay mo't nga binakasadya da tao. Agiskandalo kit din. Un nga ron. At damat las-lastong na sika. Kung kumpurmi pa kit din ti sausawang na. But nga nakpailaang man. Isong agsasarita tayo ije barangay hall tapno masulbar. Ay, saan? Aday di mandak bakit? Ikakday dya at tao iti pagnakman na. Ha? Iti mandak tinakaapak. Iti kastakit ada pagnakman na. Marmarwan day dya nga iskandalosa. Nakababain launay kadag iti tao. Amom ka dilakay. Nagaapa da itay. Ay, wow. Asino tinagaapa? Ti may sa abisita kini Johnny a negosyante a kalugaran tayaw. Apay kanumat. Anya ti saan daan nagkikinaawatan aya? Diyak mo ano anya tinangrugyan na. Ang adda siguro basol ni Johnny kunkwana. Iso akas taunay ti unget di babae. Nagado ti dakas nga insawsawang nalakay. Amangan, nadala ang di da nagkinaawatan. Gunggo namot ni Johnny Dayta ti ganabon na. Siya, negosyante kung kuna na ngamin mo't itay. Na, apay akas tamutan ti panagsasaom bakit? Kunakman no di mo ammo no anya ti husto ana pasama. Oray saan ko nga amaw no anya tinangrugyan ti apada. Amuklatan anakalaslastog da dya Johnny. Iso aday ta, makarkar mamutun. Saan mo't analastong ni Johnny? Apal mula kit di dayta loleng bakit? Naibaglaang intanasabat ka dito dalan, Cheryl. Apay ka di tata, anya ti maipaay ko kada kayo. Adaman kayat ko amamuan. Udno ka di nga adda tinakaapa nila kay mo ini fiesta.
Adda ngagpaiso tata. Adda nakaapa na nga iskandalo sa abisita. Anya? Kumkumpurmi nga minti sa usawang di babae kan kwa na. Nimadlakay ko, masapul nga aganad. Tano agsao iti dakas. Sigurado ang mairaman ti negosyo mi dito'y lugar tayo. Ang mga no iso ti mabaliktad. Siya, negosyante ak. Kung kunana ka numot iti nakaapa na. Isot istorya ni bakit ko. Wan, naibaga na ti kasta. Taasino kaya? Kung na di babae nga agis iskandalo. Kunak tumag. Saan manan anaawatan ni bakit ko tinapasamak. Ngam adda manan ijay ng agmarmarites. Ay nawaw. Amukon noan niya tinapasamak bakit? Napasama? Kamalimat istoryam kanya. Adda kurang na. Ay nawaw. Anya ti kayat mo asawan. Di ko na kat nalastog ni Jane. Ta ipanpanakil na nga iso kat may sa negosyante. Kahit Iso matlagayam akas deti na ibagana. Ta asino kaya? Kung nakano tinakaapa na. Sinong batan na laang magayam ti imbaga di babae ang nakaapa na. na, apay nga isakit mo launay day di adyan eh. Ngo asino ti husto, iso ti makampian. Ngo asino ti nagbidot, iso ti mabagbagaan. Ay, kagurgurak launay day di adyan eh. Ti ibagam kitde, umapal ka. Tanasaya at tinagbanagan ti negosyo na dito lugar tayo. Oh, ray pa'y adda negosyo na. Anya kumangay ti laban na itinakaapa na, kat madlaw abak ng dayjay. Ay, agtanang kaluleng. Ang mga nudag iti kamali nga istoryan pa iti pakay dimandaam. Naimbaglaangan taada dagiti kabarangayan ni Johnny agumurgura matlaang kenkwana. Amo, friend, masapul ngagpakumbaba ka. Tas ikati ayan tibidto. Anya? Agis iskandalo ka nga, wan mo't makagapo. Nakababain man tikas niyan. Kumkumpurmi pa yung isang usawang mo. Ay, no siyak, awan kabutang ko. Kasano no saan lang nga iti barangay ti pagsasaritaan nyo? Kasano no kaswanda ka, ah. Ay, saan man asyak ti butbut ngam si Carwell? Talaga natangsit ka, friend. Sika kumati agpakumbaba. Iti anya aga pumat nga agpakumbabaak ngay. Diyak amukin ka. Narigat ka kasar-sarita. Anyan ti kastoy mapaspasamak. Awan mo't amo kang basol ko ah. Adda talaga kasi a klase ti tao lakay. Naimbag kumamot ka dagiti kalugaran tayo. No saan da akarkarwan. Ayun, ni Nana Luling. May sakanumot asumanaong. Daitang aron. Naimbag kumanupod no ken kumpleto ti marmarites na. Saan mo't nga rod tadakurang ti istoryana. Ay, bakbakita na kasi ti ugali na. Saan lang nga itati aldaw lakay? Addan to aldaw dagita atat taong. Namok lang nga kastoy ti mapasamak. Sa anak latakuman anak fiesta. Awan basol mo lakay. No adaman rumbang ama pabasol, dayjay nga iskandalosa, takumkumpurmi ti ibagbagana. Ano dyan nadamak ko? Kaswanda ka kanumot tan, Agnes. Apay kanumat? Gapoy tinaramid mo, ah. Nalipatam ka din? Ikasuraklat ta ano kayat da? Anya ko maita kanyak? Saan ka mabutang? Anya ko matipagbut ngak ngay? No adda ti kwartada, adda mat kwartak, kabaalak mat ti mangala iti abogado. Ay na, nakababain ka, friend. Agtal na ka man dita bakla. Siyak mo tan, di matantanagan para ken ka. Nakaturturd ka kasi ka lang aruden ti nakabasol. Ay na, wow! Kinaswanda mo't gaya mo dayjay nga Agnes. Awan lat amok dita. Sigurado ang maabak damot laeng. Ay nawa, hape akasta. Kanunungan mo tanti kang mali nga aramid. Bakit? Saan ba? Ibagbagak laeng tipod na. Iti kasta reaksyon mo. Kit amok latan apakaragsakam launay ti panakairuruman ni Johnny akalugaran tayo. No apay ngamin nga ikaso da pay laeng dadya a babae ah. Kat awan mo't nadangran. Awan tinasugatan. Ay, dalakalaang kinkatag sa uti kasta. Ngamin, saan ba't asikati na ibabayin? Saan asikati na trauma? Saan asikati indadanas dadya nga iskandalosa asupsoportaram? Na Agandad ka, tama nga no di mo mapupuutan kit adamag gaya man ti kasom. Husto lang, tinaramid ni Johnny.
Tapno agnakam dagiti ka kasta klase ti tao. Ay, madanagan aklauna yun, friend. Ay nawa, anya ti pagdanaga Agnes. Kasla maabakak gayam iti kaso. Anya? Kasano pa yan, dayta? Ang mga numaabakak at agmultaak. Ang mga numaibos ti kwartak. Ang mga may balod ka pa ikidi. Tulungan na kumaabakla. Kunak man no natured ka. Natured ka nga agsasaw di ka. Nalaing ka makiapa. Ita nga idemandada ka. Agbutang ka. Ay nawaw ka, friend! Amuyo, nanaloleng, saan alasaya at asumanao kayo? Ha? Amok anak itayo tinapasamak iti dayjeng aldaw. Ay, kwa. Ket amok nga amuyo na anya ti pudno nga istorya. Ngam apay akas jay mo nana. Tian niya. No agistorya kayo kadagiti kalugaran tayo. Ket adda ti kurang na. No adda saan nyo anaawatan, ibagayo to ipalawag ko kada kayo tani. Siyak motten ti madaksan iti istorya yung adu ti kurang na. Ay, kwa. Ay, napasensyakan. Sabalin sang agpayso tinagawata. No kasta nga rod nana, agsardeng kayon. Di yun na yun ti sakit tinakam ko. Di kayo mo't agbaling nga iskandalosa, no di yun kayat ti masampelan. Anya? Day tangabeng, sismosa kamot amay sa. Ay, agtang na ka man si Kapiting. Nakangag kalaki nga rod adi na oras. Ay, nawaw. Di ka agtang na, Saktikal kalabanaw, Oras si kakit madanagan kamutan. Anya kumangay ti pagdanaga. O na, saan mo di dyan itan aramidam. Amo na nga isokit imarmaritis mo kadagiti kalugaran tayo. Alawo nun, agsardeng ka. Di ka nga min agbali naman nakibiyang abakbakitan. Di ka agpakalaing, no di mo amo, no di mo maawatan tinapasama. Naawatam, bakat. Ada ka man, anyat umay mo ibaga. Imayak ta personal nga agkidawak iti pamakawan keng ka. Amok anadag ti basol ko keng ka. Kat, Sapay la kumaata mapakawan nak. Kinapudno na, kasta unay nga minti stress ko iti dayjay nga aldaw. Iso akum kumpurmi matenti na isawsawang ko keng ka. amom ka di ti epekto ti kasi nga naramid mo. Amok dayta, saan ko nga ilibak? Basol ko ti amin. Siyak ti ayan ti biddot. Kat sapay la kumaata mapakawan nak. Pasensya ka, ngam ituloy ko no anyaman tinarugyak. Anya? Saan nga iti amin agundaway, ket masulbar ti pasensya ti may sapari ko. No daduma, masapol amadusa dagiti rumbeng amadusa. Iti kasta, ket agnakam da, kentap no adda pagadalan ti sabali a tao. Nawatam. Madusa dagiti rumbeng amadusa. Kunanakit din kanyak, friend. Panag ko na, kadakkel ti epekto tinsawang mo kan kuana iti dayjeng aldaw, iso akasta. Iso nga rod nga agpaspasensya ak. Urag pasensya ka, nasakitanan ti riknana. Kalma isa, italaang agpasensya ka. Una yun aya. Noan niya ti desisyon na, awanin maramidan tayo, my friend. Sangun ti bunga ti kinaiskandalosam. Laglagi pa, asaan nga amin abiddot, ket sorry, ti agas na. Ay, nawaw! Liklikam dagiti balikas ang mabalin amang ted iti riribuk ken panakadadael. Anadam ti panakisaritam. Iti kasta, awan ti rumso aparikot iti nagbabaetan nyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw!
Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anyat inaramid dahi diyang Andres dito'y balay mo, Madel? Nangig itinatang, apay ka de. Ay nawaw, agdatdaton kadimot ken kaday diyang alalaki. Wan, Ay nawaw, san amabaling agdaton ken ka, taaddaak nga ruden? saan ka pa'y mat nga inaklun Aklunan nakmat nga minan No siyak ti pilyam, kari asan ka nga agregat, Madel? Agbaling ka naragsak iti denak, promise. Amangan mat nukun kunam laang dayta. Pudno ti bagbagak, no siyak ti pilyam, aramidag ti amin para ken ka. Tapno awan pagsakitan ti ulom, uno pagparikutam. O sige, aklunan ka, ngam siguradom asaan ka nga agbalin a sakit ti ulo. Ay na, agyaman ak launay, Madel, my loves. Saan mo to pagbabawian ti panangaklon mo kanya? Umayak man makikape, Madel, anak kaw. Agkapi kay lang di tatatang. Adda na pudot adanom iti termos. Sa dino tinagapan nyo aya? Adalan na pan ko ginatang di sentro, anak kaw. Kas makita kat makumikom ka. Masapol nga agdalusak tatang. Ay nawaw, asino ti bisitam aya? Saan abisita tatang? Anya ngay nga raw. Inaklon ko ni Edwin, kat mangrugiin ton bigat. Dito'y balayan nga agnaed. Mukasta, adan nagkinaawatan yaw, iti day alalakay. Adda tatang. Kahit pag naadam adagos dito'y balayo, iti day di duraw. Wen tapno addamat katulungak ken kadwak dito'y balay tatang. Madimat ano kanayon nga agmay may saak. Amangan no jak mapuutan kat agbakbakit ako nga agmay may sa. Nang runa, kat awan mo't anak mi iti day di duro nga asawa. Nay, agim impake ka mo, Edwin, anak ko. Sa dino di papanam. Iti ayan ni Madel nanang. Anya, ni Madel Abalo. Uy nanang. Ay, adagaya mo nagkinaawatan nyo iti dayjay a babae. At nanang, isungag na dakon iti balay da. Husto laeng ti desisyon ko nga agdaton iti dayjay abalo. Tasaan kon aparikot no sa dino ti pagnaidan may. Ah, ay ngam kita agsingsingpot ka ijay. Ninanang mo, amok dagitan. Sana masapol ngay bagayo. Nakababain mo't no di mo amuter aramidam ijay. Nakababain kun Madel, anak ko. Sapay sikat ti lalaki. Nalakalaeng amaadal dagitan hanang. Danag yun aya. Ay nawaw, am-amukan, anak ko. Nudaduma ka. Di kayag sa nanang. Di yung madadaalan timod ko Da kayo kid di mo. Ay nawaw, anyat orasan, ngam nakaturog payla ang tiloko. Edwin! Huy! Agriing kan! Anyat orasan! Nya kalagid di Madel. Awan trabaho maya? Day off ko ita. Kat, kastalat tangarudan, mat maturog ti aramidam. Unay kamutin. Nasapak ang nagsibog itinatang amulak. Sa ita, nakailad ka payla ang amadanunak. Bumangon ka kumamatan at agluto ka. Aginanak pa'y sa anak arubot. Ay nawaw, jak kayat amaaldawan ka abumangon Anya. Kagurgurak launay ti kastang aramid, Edwin. Nakapigpig sa ti sa uyo kin ni Edwin itay mare. Kasanumat ngamin, Mare, naaldawan anariing. Anya? Nasapa ak nagsibog itinatang amulak. Idinagawidak, nakaturog payla ang tiloko. Agasam man mare. Maikawa akit din, Mare. Jak kayat ti kasdi akabalay. Sa anak anay ruwam. Naimbag pay day di doro. Amo na ti tumulong. Amangan no agad adjust pay laang ni Edwin, mare. Awan pa'y mat makabulan nga agdandan na kayo. Wen ngam. Ay na, ikampay iti gundaway, mare. Amangan no addan to pagbaliwan na. Ay, sapay la kuma, Mare. Nagkari kanyak asaan nga agbalin asakit ti ulo. Sapay la kuma at atungpalan na dagiti karina kanyak. Ay, makabannog lakit din ti agtrabaho. Aginanaka pa'y ngamin Masahyan nakman kit di, Edwin. Ay no,
Apay ngagpamasahe ka kat amo man nagtrabaho akmat itay. Siyempre nabanlugak mat Ay, nawaw. Talaga adakkel tinagdumaan da iti day di duro. Anyat ko nam. Ay, kwa? Awan mat kidi. Anya nga awan. Kat no danangag ko nga imbagam. Kukwamlatan no anya tinangag mo. Ay nawa. Anya klase ti kapanunutan dayta. Dita ka man langan. Makapaasar ka man. Ay nawa. Anya kanumat tinakaasaran kay dya tao. At dala di na nagustuhan. Gimuran adagaws. Adda ka man dito'y garden mo anak kaw. Wan ata isupay ti aramidak tatang. Nalabasak ni Edwin ni Jabalayaw. Apay asan asimurot ken ka. Imbagak, ngam di namot kayat ti sumurot tatang. Di na kanu kayat ti mainitan. Ay nawaw. Sadot nga ron ano kasta. Agpilpili iti trabaho nga aramiden na tatang. Wano, saan lang ana irwam? Jakam mo? Ipadas mo man nga ibagaken ko na dagiti rumbang aramidan na. Ang mga no talaga at di namot ammo. Anya nga ruti kayat na asawan tatang. Masapul ang maibaga amin. Adamat common sense tayo ama ko na. Ipadas mo lagta anak ko. Anyat ammo tayo ngay. Ang mga no isumot ti pagbaliwan na. De, kasla siyak tinanang na no kastalaan tatang. No imbagam dagiti rumbang aramidan na. Kat awan ti makita mapagbaliwan na. Dita ang makitam, ti pudno a kinatao na anak ko. Anya dayjay, kaslada naksat. At nagpaisaw, at ang mga angot ko man. Ay nawaw, ti samat inapoy nga ilutlutom dayjay. Ay wan, nalipatak matay. Anya kalakit di mat Edwin. Inapoy lang ti ilutom, nga malipatan pay lang mat. Sorry sa anak ka na iyan nakaperpekto. Ay nawaw, Kaskan ka, tawak lang mo't nagkamkamali. day tati kayat kang kakat. Nagadungay bagbagam. Makatawanan nga agdenden nata Edwin. Naimbag pay day di duro. Ikumpara anak man ni ti asawam apim musay. Gapo tadakkel tinagdumaan nyo kiniduro. Nalaing nga agluto day jay. Kan uray saan ko nga ibaga, amuna ti aramiden na. Hay, anya lakit din ti kasto yung mapaspasamak. Anya man ti pagpupudutan ti ulo maya. Kasano mga min, makauma ti ugalim. Ay nawaw, awan dakas nga aramidag kan ka Di ka man agin di ammo dita. Amok nga amom no anya ti kayat ko asawan. Mangrugi ka man nga milay. Makatawanan nga agdenden nata. Ngam aging gaita, awan pa'y nagbaliwam. Ti kunam kanya, kat saan ka nga agbalin asakit ti ulo. Sa anak nga agrigat iti dennam. Ngam anya nga dahi ti mapaspasamak ita. Na, Kasla siyak matan tinanang mo. Masapul nga ibagak dagiti rumbeng nga aramidem. di nakman ikumpara iti asawam apim musayan. Apay, masaksakitan ka? Pudnumat, adayo a responsable ni Doro nga maitisi ka. No saan lang anatay ni Duro, sa anak ko maamailawan keng ka. Dak kayat ti may kumkumpara ta sa balak mata. Maminsan pa nga damangag ko ken ka. Makitam ti birbirugam. Nasaya at mata nalagip mo tinagpasyar dito'y lugar tayo, Edwin. Masurunak iti day abalo na. Ay nawaw, addan samot nagapaan nyo ken madel. Ewan na, ta sumanao. Amangan mo't no di mo nga minamo tar aramidom ijay. May parbeng nga rutigas dyan. Anya ti saan nyo ang nagkinaawatan aya. Istorya man kanyak tabarang maawatak mag. Kanayon nak nga ikumpara iti pimusay ng asawa na, nanang. Agdangag pa iso inaramid mawasaan na kaya. Iso akasta. Anyang arod ti maaramidak. Kat kastoy nga rod mo ti kinataok, nanang. Amo manakaw. Awan babae nga agunget, no awan makagapo. May nananang, sa bali ti ugali day di abalo. Saan ko ang maawatan? Bala, adakan ka dayta. Aguli makaklatan. Isumot laang adi mo denggan ti maibagbagakan ka. Sa dino tinapanan ni Edwin, Mare, limabas mat dito'y balay itay bigat. Jak ammo mare. Ay nawaw, apay adi mo ammo. Jak ammo tasaan mat ang nagpakada kanyak mare. Nagapa kayo kadimanan? Nasakit tinakam na, tain kumparak manan kiniduro.
Anya. Ay, makauma, Maray. Kat, anya nga iti plano yu adwa. Diyak mo. Kaslaawan mo't sir-serbim anak relasyon manin. Tasakit ti ulo mo ilaang dahi nga Edwin. Dahi tangarod, Maray. Tikunak malag-ananak manen. Taada ni Edwin akatulungak. Ngam sa bali mat tinapasamak. Agparparikutak mat itan, Maray. Apa yun, Edwin? Dua alawasan asan ka nagawid. Jak pa kaya agawid nanang. Ang mga nuur-urayon na kan ni Madel Ijay. Imposible mapasamak dahil ta. Kagura na klaunay dahil dyan babae. Ang mga nukailiw na kamutan. Kailiw. Ket no inaldaw nga ikumkumparanak iti asawa na api Musa yun. Amo manak ko. At damot laang basol mo. Iso akas ta ti mapaspasamak ka na kayo. Laglagi pum asikat ti lalaki. Awan basol ko nanang. Ay, awan ano na nga to ti pradyo adwa. Awan lat amok dita. Talaga asaan kayo nga agkin na awatan. Agkapeta, Maray, Ema. Agyaman Mare. Saan sapay mo't anagawid ni Edwin? Saan pa'y anagawid, Maray? Ay nawaw, do alawasan ajak nakikita. Wala, taada iti ayan ti inana. Mamasboy day di alalaki. Ay, una yan agasat mo, Mare. Nakiasawa ka itinasingpot. Ngam nasapa mo't anatay. Itataad damanin na am-am sadut mo't. Naamiris ko, Mare. May mayat gayam ti agmaymaysa. Ngam ti maaddaan iti kabalay akas kin ni Edwin asadot. Kasaritam ni Edwin, Mare. Ibagam kan kwa na, ti marikrik na. Ay na, Mare. Dayjay pa'y ti kunam. Di na amot makarik na dayjay. Pudno ka de tinadamag ko ang nagawid ni Edwin iti lugar ta. Won, tatang. Agtalo alawas nan ijay. Ay nawaw. Anya man ti diyo nagkinawatan ala. Saan nga asawa ti kasapulan ni Edwin, tatang? Anya't kaya't mo asawan anak ka. Nanang ti kasapulan dayjay, tatang. Anya. Basta siyak, nauma akon kang kwana. Inaramid mo ka ni timbagakan ka anak ka. Inaramid ko, ngam saan nga epektiv, tatang. Masapul lat tamat ama ibagbagakin kwa na. Di namin duwa na ibagakin kwa na, kat amo na kumamatan ti aramidin na no sumaruno. Ngam awan lat tamat. Anyan, ti kasta mapaspasamak anak ka. Makiwin na swasa kon kang kwa na, tatang. Naamiris ko na saysaya at gayam ti agmaymaysa. Ngam ti agan anos iti lalaki at di na amo ti aramidin na. Ay, kunaklakit din no ada simrek nga ayop, si kamagayam. Imbayak talag dagiti gamit ko. Anya? Agsina talangan. Okay. Ha? Day talangan ti isumbat mo kanya. Awan mo't tin maibagak. May mayat mo't lang no agsina talangan, tapno awanan parikot. Wala na. Umak mo't langan kan ka. Ay, uray siyak mo't Naumaak mo't tin iti ugalim. Aglisi ka nga rudang talag dagiti gamit ko. Dagiti kagawaam lang ti alama. Di mo iramraman dagiti binulod mo kanyak. Ay no, pag anok ko mga alahan dagiti gamit mo ngay. Palagiplaang. Tama nga no takawan na kidi. Aywan gayam. Sakbay a pumanaw ka. Ibatin ti tulbak ti balay nga adakan ka. Ay nawaw, anya ti kayat mo asawan, Edwin? Awan kami iti balo anubyak. Isungag subli akong diti balay nanang. Anya? Napagsaritaan mi nga agsina kami. Narigat ti biyag iti din na day balo nanang. Tapno amuyo lang. Talaga narigat no di mo ammo tar aramidam. Ay, di yung amin amu tinagdalanak nanang. Ure awan mga asawa no kas jemot lang. Nakabutbutenggan ti makidin na iti may sa abalo. Inaldaw ang maikumpara ka. Nakabot-buteng mutlaang ti makiasawa iti lalaki akasta ti kapanunutan na. Inaldaw nga agkonsumisyon ti asawa. Hindi na lang mag. No siya, maanusan ka, taanak kakit nga rod. Ngam no sa bali a babae, pangaasim taaramidang kumamat ti may parbang. Si kamot gayam day talo siya. Sa dino tinaggapwam. At dala na pan ko ginatang kapsat. Kumusta ka mo tan? Nasaya at latamad. Ni Madel nga ay. At day balay da. Busy ti garden na. Ni Edwin. At dayjay balay. Diyak amaw no anya mo ti plano dayjay para itibiyag na.
Kasla di na ammutar aramidan na. Dahita ti kanayon na pagpupudutan ni Madel, kapsat. Nagadok ti istorya na may papankin Edwin nga anak mo. No daduma, kaslay sukanumot ang tinanang ni Edwin nga anak mo. Ay, ammuman pa'y iti day di atao. Ipagarop na siguro akat maanusan ni Madel ti kasjay nga ugali na. Di na panunutan asaan ani Madel ti inana. Sayang nga raw. Ay, awan maaramidan tayo no sandang agkalaan. Madimo lang no ipilpilit tayo. Tama nga no dangranda ti tunggal maysa. Ad-addan ngagparikot tayo. Amom si ka Edwin, talagang awan manak-nak mo. Apay mo nananang. Husto tinaybagakan ka. Pinagbalin mo magayam ananang ni Madel, iso ana umakan ka. Ay nawaw, nagpulong da dya abalo kada kayo nanang. Saan? Ni tatang na tinakasarita. Anya? Awan makaanos iti lalaki ababaunag, wano ina ti panagkita na iti partner na. Adda nanang, di kay masayangan iti da dya abalo. Tas ang lang nga iso ti babae di ti lubong. No adda, di nakaasawa ka kuma, ang amawan mo. Kanayon da ka nga isina dagiti makarelasyon mo. Balo man ken saan, no kasta asadot ka, ay awan lat ang mukon, Edwin. Ay, nawaw! No amo mga ada pagkurkurangam, ipangag mo ti pa magbagadag iti dadakkel mo. Laglagi pa nga iti may sa relasyon, masapul nga da plano kan nagagat kayo adwa. Tano sadot ti maysa, ang mga nuday tapay ti mangdadaal iti relasyon kan masakbayan ti pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya ti bagam, Julie bakan? Panagkunak kat may mayat no ipabunyag tamat ti anak ta, Joseph Lakay. Mabalin mait, ngam simple laang ti kabailan, tabakit. Okay lang lakay. Nayunan ta tininang kaninong tapno adunto ti. Ay nawa, dagiti na immateryalan na bambanag manin ti adda iti utak mo. Siyempre masapul nga agbalin tayo a praktikal lakay. Bakit? No kasta ti kapanunutam, amangan no awanan ti mayat nga agninang huna agninong iti anak ta. At dalat tamot siguro. Siya kun ti agsapul itininong kaninang ti anak ta. Ipadas ko nga ibagay tinasing dagayem ko no kayat namay. Wana, isupay ama inayon iti listaan ta. Kita ama, di ka agpilpili, tama nga no maisyo tayo. Uray san abak nang no adda maisuro na iti anak ta. Mabalinlat ta. Mabiit man laangan siyang. Apay ka di. Adda masapol mo kanyak, Julie. Kastoy nga men, ipabunyag mi ti anak may. Ka? May saka kadagiti kayat mi nga alaan aninang. Ah? Alam mo ton umanugot kan, ta inayon ko tinagan mo iti listaan. Idi pa'y may sang aldaw apadpadaanan ka. Manungay tinaalayo aninang kaninong. Dua aninong kan may sa aninang paylaang. Maikadwa ka kumano kayat mo. Ah? Ay ko, aguray man pa'y tapagpanunuta. Apay apagpanunutan paylaang ngay. Kasaritak man pa'y nilakay ko. Ibagat to kan ka no anyat mapagsaritaan na eh. Itay pa'y adi ka matagtagaray, ansyang bakat. Anda ka di parikaw.
Naunag ti pampanunutak lakay. Anya day taya. Panagkunam, bagay ko kaditi agbalin aninang iti anak da Julie. Agninang ka bakal? Sa anak nga rod ang makapagdesisyon lakay. Apay mag. Wala tano da duma, demanding ni Julie. Amangan no inton madamdama kat adda maibagana, no awan maitid ko a regalo para iti anak na. Di ka saritam ni Julay. Ibagam asan ka baknang. Amangan no agsakit tinakam na kanyak lakay. Ibagam nga agninang ka. Ngum di na namnamaan nga adu ti maitid mo anain materyala na bambanag iti anak da. Takas katakwada, san tayo mo tabak na. Kasta nga rod taramidag lakay. Sapay la ko mata maawatan na dayta. Uray saan tayon sapay nga ituloy ti bunyag lakay? Ay no, apay mo't bakit? Wen ata nagaduti nakasarita, ngam duaan ninong kanduaan ninang laang ti manugot. O kilang day bakit? Ay nawaw, may mayat latamot ano aduda. Tinapatay, kit adda ti upat ngay manugot. Itantan tayo pay laang lakay. Kasano ngayon dagiti nakasaritam nga agninong, kan agninang kuma? Kasaritak ida ah. Manya ti bagam katakwada nga eh. Irason ko nga dapay lang tinapatag anang usaran ta iti kwarta tayo. No, apay ngamin amasapul nga adu tininang kininong ah. Ay nawaw, common sense matan a Joseph. Para matla ang iti anak tati kastoy nga aramida. Anya gayam ti isuot mi inton bunyag ti anak mo, Mari Julie. Uray saan kan nga agsagana mare? Ne, apay ngay. Itantan mi pay laang. Saan ang matuloy ita tinagsaritaan ta? Ay nawaw, apay mat. Personal reasons mare. Kasta ka di. No bilang man ta agbaliw ti kapanunutan may, ibagaktokin ka mare. Talaga laang ngamin asaan ang mabalin ita abulan. Ala, no kasta ti desisyon nyo, maawatak matkit di, Mare. Adda ngamin napasamak ajak ni namnama, kat naigastos mi ti kwarta may. Sapay la kumaata maawatan nyo mati sitwasyon mi mare. Un matkit di, Mare. Di ka madanagan no may papan iti day taabanag. Maawatan. Anyat na pasamak, July. Agpinpinukaw kayo matkin ni Ines itay. Wala ata maditi ugali da nga inis nana. Ay nawaw, anya manon tinagapaan nyo aya. Day talag singer ti paglaingan na nana. No adda utang mo kwa na, agbayad ka ngamin. Iso nga rod ang makisarsarita akin kwa na itinasaya at tawan kwartak ita. Saan ba't ang mabalin nga agpatingga kay laeng iti sarsarita na kong? Ay, makabayad akto nana. Saan lang nga ita? Apa umut amin nun akalugaran tayo. Makiapaak taapaan dakmat. Mabalin mo't nga agpakumbaba ka. Narigat nuguraan da ka dagiti kabaranggayan tayo. Ay nana, uray entero a barangay ti gumura kanyak, awan bibiyang ko. Anya, Saan asyak ti agadjas para kadakwada? Nagapakanumot da inis kin Julie itay. anya, Isaw tinaistorya ni pare Lando kanya. anya ka numanin nga itinagapaan da. Utang ka no, ti makagapaw bakal. Ay, una yan ni Mari Julie. Idi Lunes, adda nakaapa na. Ita, adda manon. Jakman amaw, iti day ja ataaw. Inal daw samutan ang makiap-apa day a babae. Naturay mo't ngamin amay sa. Day tala makiap-apat ti amunang raramidan. Kaslasaan nga agbyag no unti kaapa na. Sigurado aday ta nga ugali na ti may sa aga po, no apay nga awan mayat nga agbalin aninong kaninang ti anak na. Madisdis mayada, tadam nga mintang-tangsit ni Julie. Un nga rod mairaman pa dito, beng! Panagkunak, umanayan ti budget tayo, pidol lakay. Rugyam nga rodon tagplanaw. Tapno mabunyagan mo ti anak tabakal. Wan lakay, rugya kun ti agi budget. Dagitini ng kininong ngay. At da nakasaritan bakal. Awan pay, kasaritak to dagiti am-am mo. Ora siyak bakal. Tulungan ka. Oray basit laeng, tinapatag kat pagwadan ti mapilita. Uwan, bakal. Ken oray saan abak nang, tinapatag kat adda maisuro da na saya at iti anak ta. Uwan, bakal. Amok daytan. Okay,
No adda makasaritam, ibagam adagos kanyak, tainayon ko itilisnaan. Manungay tininang kaninong akasapulan nyo iti bunyag ti anak yaw, ansyang. Kumpurmi no mano ti mayat, nana. Inayon nyo man tinagan ti anak ko, nakong. Ha? Ni Marisali, nana? Wen, kayat na dayjay ti agbalin aninang iti anak mo. Saan ka di nag-message kan ka? Awan pa'y mat, nana. Amangan no nalipatan na laeng. Ala, inayon mong tinagan na itilistaan nyo. Okay, nana. Agyaman akmanan. Sigurado nga ado ti mayat nga agbalin aninang kaninong. Tanasaya at kayo nga agasawa. Saan kayo arupat kwarta? Saan akas iti daduma dita? Bakit? Anya ti ilis-listam? Dagiti ninang kaninong ti anak talakay. Ay nawaw, nagatumot kan bakit? Jay daduma, isuda ti nagboluntaryo. Aya? Wen lakay. Amumet, saan ko nga aramid ti mang pilit? Adapay nagal ni Sally nga anak ni Nana Lina. Nagboluntaryo lakay. Duda mo, gayam. Wen nga ron, uray siya. Naklaat na, tadamot dagiti agbulboluntaryo agagayim sa. Nasayaat ano kasta bakit? Saanan ang masapol nga nagbirok ka? Tadamot din lagi tinagboluntaryaw. Pudno launay lakay. May mayaten ti kastoy. Tapno awan maibaga dagiti tattao. Ay nawaw, nagadumot tan tininang kanino nga inalada. Ninang kininong kun naman hindi ta Julie bakit? Kita am nga mintimpos ni Marian siyang alakay. Kita man. Aday ta ni kita am kaday. Napumpun mo ti listaan da. Aywan. Adong agpaisaw. Sigurado a pinilpilit dadagi talakay. Ay no. Nakita mo ka ding inaramid na. Saan mo't kiday, nga madlaw mo nga main. Ay. Di kag sa iti kastan awan pamanagnak mo bakit? Madlaw mo it? Nasaya at ataudaan siyang kan pari pidol. Anyat mo tayo nga eh. Amangan mo nagboluntaryo dagita. Agrubata kong Julie bakit? Ay nawaw, kunak man no makipangantayo iti ayandaan siyang ita. Bunyag ti anak da italakay. Da kayo latan ti mapan Ay nawaw, di mo kaya ti libre amakan aya. Sana mabaling aglangan ak bakit? Sayang mo ti suldok ko ma. Sa bagay matkit di Huwag gayam. Norumwar kayo. Ilimang mo ti tulbak iti sigod a pangilimlimbangan tayo. Tagawid ak tuno alas 12. Won lakay, ipadas kunto ti mangisupot iti parakeng ka no makataymingak Ay nawo, saanan? Lumakipangan kayo. Husto mo tinday jay Sana masapul ang mangisupot kayo pay laang. Nagadun amakmakan. Ilibre ka no dagiti ninang kaninong ti daduma. Aya, Wen, kas kumaiti cake. Inisponsoran ni Isabel Agayem ni Ansyang. no kasta. Di mawat dagayam kadagiti ninong kaninang ti anak da. Isumot lagayam nga ado ti ninong kaninang da Kayat dati makalibre. Biddo ti pampanunutem. Saan da di maawat. Dagiti ninong kaninang tinagboluntaryo amang ted. Kasla panagayat damutten iti anak da iti bunyag ti daduma. Sa anak amamati nana. Anya, Imposible launay ti kastang ibagbagayaw. awan imposible na kaong. No nasaya at ka atao, nasaya at matipadam atao kan ka. Ngem numan nakiapaken natangsit ka. Natangsit damot kan ka. Agawid kayo ka din, Mari Julie. Won maray, apay ka day. Alaam da ito, Mari. Anya ngay day ta. Anya kumapay ngay. Makan sobra nga minti makan. Kasano, kat sinubraan yung matininang kaninong ti anak yo. Anyat ko na? Sinubraan nyo ti inalayo aninang kaninong ti anak yo, kunak. Uray la na puno ti listaan nyo. Kinapudno na, nagboluntaryo ti daduma, Mare. Oho, No saan ka amamate, sa ludsodom ida. Kaadwan ka dagita, kat nasingod agay yung mi, tinagboluntaryo.
Alawanan, nangabakan. Anya? Ha? Kasta timbaga na kang kabakal? Wala kay. Ay nawa. Di mo latan ni kaskaso bakay. Madingarod tirik nakitikas diyan na isawang na. Kaslabasol tapay nga adda nagboluntaryo aninang kaninong ti anak na. Umapalaki di tayo kalugaran. Anya kumangay ti apalan na. Una, tado tininang kininong tinakta. Kadi iso tinagplano agpabunyag. Mabilbilang lang tininong kininang. Ti ugali ni Julie ti may sa ama kagapula kay. Sino kung mga aming tagboluntaryo kat apaan naman ti kalugaran tayo. Agraman lagi tinasing nagagayam na. May turod ng apaan. Manakiapa na iya babae. Oh. Tinilaw mo kanu ti adu aninang keninong iti bunyag iti kalman bakay. Asino tinangidanon kang kalakay? Dagiti nakanggag itin sa usawang mo ijay Imbagak lang tinakitak lakay. Ay nawaw, awan babain mo met. Sika lang arudon tinakibangan, sikapay lang tinagaduti sa una. Una ata nakakaskas daaw lakay. Idi da tayo ti agpabunyag kuma, manmanuti kayat na nga agbalin aninong kaninang. Idi nagpabunyag ti anak daan siyang kanpidol. Napunno ti listaan da. Wan ata nalaing amakibagay dagiti nga agasawa. Nasaya at day ti padadataw. Saan akas iti dagduma dita, nga agbirbirok iti apat ti paglaingan da. Ay nawaw, patpatamanak ka de. No iti panagrik na, magkat saan aparakin ka ti insawang ko, ilisya pa. Kaguranak magaya man ni Ansyang. Ay wun, kagura na ka ta sumanao ka. Ay nawaw, apay, nasaktan ka di iti na isawang ko. Di mo nga minamo ti tangtang abem. Anya, Sakbay nga agsao ka. Agsaludsod ka pa'y nga main tapno maawatam ti mapaspasama. Kentapno ammong ti ibagbagam. basol ko man gaya man. Iso nga awan unay ti gayem mo dito lugar tayo. Iso nga awan ti mayat nga agbalin aninang kaninong iti anak mo, takas tangamin ti ugalim. Man nakiapa ka. Anya? Natangsit ka nga main. No aramidem kumamot ti kas iti aramiden ni Ansyang, o di mayat kuma. Adda kumamot ag voluntaryo nga agninang iti anak mo. Likliklikan naksamot, Mare Julie. Ay, kwa, saan mo't Ansyang? Apay nga rod asabali nga iti pagturturungam itay. Saan mo't nga ijay ti dalan nyo? Ay, kwa, mapanak ko maiti ayan tigayim ko. Asino agayem mo? Ay na, nagadulakit din asal sa lutsudaw. Amok nga grasrason ka manen. Amok alikliklikan nak, tadabasol mo kanya. Si Kaki di mo't. Saan ko nga aramid ti kastaan niya? Ay namare, jak amo no apay nga isyo ken ka ti may papan kadagiti nagboluntaryo aninong kaninang ti anak ko. Nasakit ka di tinakam mo, tawan nagboluntaryo idida kayo ti agpabunyag kuma. Ha? Ibagak ti sikreto ken ka, mare. Agsingsingpot ka ngamin. Saan kat aday ta makiap-apat ti paglaingam, tagraman pamilyam kat maapektaran iti kasta nga aramid mo. Anya? Makipagayam kakit di kadagiti kalugaran tayo. Tawan na saya at apagbanagan ti tao analaing amakiapa. Ay, nawaw! Nuti may sa atao kat narigat a makatungtong kan manakiapa, awan ti mayat a makigayam kan kuana. Ngam no ti tao kat nasaya at ti aramid na, nasaya at mat dagiti kaaruban na kan kuana. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw!
Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Di off mo matno Lunes, Patricio Lakay. Unmot ngamin, apay ka daya. Anya nga tano agbanding tayo mat kadagiti ubing. Itugot tayo ni Nanang. Sa dino kumamot ngay, Agbitch tayo manmet. pagbits lagayam, masadutak. Ay nawaw, italaang manan ang makapagbanding tayo. Saan mat amabalin aday talatan agtrab-trabaho ti ar-aramidem. Ikammat iti oras dagiti putot mo Masadutak nga rod, apay nga ipilit mo aya. Una yun. Nag-outing tayo, awan mapanugak no ka. Kasano nga rod ang makatrabaho Kasta ti ibagam no siyak ti mangibagang agbanding tayo. Ngam no ti gayem mo ti kaduam. Apo, kasla saan ka mabanbannog? Busy ka kadipay, Brenda, anak ka. Apay kumananang, Adda ko masalud-sudekin ka. ibagayo latan no anya day tananang. Anya akulay ti maibagay kanya kanakaw. Daytoy ka di apple grain, wano daytoy lake blow. An-anwan nyo matikas ta akawas nanang? Isuot ko inton ag-beach tayaw. Saan ka di nga agbanding tayo asa nga pamilya? Kumaang saanan amatuloy day di aplano tayo nanang. Ay nawaw, apay asaan? Saan mat nga rod akayat ni Patricio ti sumurot nanang? Anya? Alangan mat ada tayo laang kadagiti ubing ti agawting. Sa dino ti ayan day ta Patricio. Siyak man ti makisarita ken kuana. Saan amabalain asan amatuloy ti outing tayo? Agsarita taman Patricio. Ha? Apay ka din nanang. Iti anya agapaw, adi mo kaya ti sumurot iti outing ti pamilya tayaw, Sa anak nga rod anay ruwami ti kakasta nanang. Ay saan amabalin ti kasta ka panunutam? Kanyat kaya't yu asawan. Nakasagana akaw. Kayat mo man kan saan, matuloy latta ti outing tayaw. Nawatam ka day, Anya. Ipadas mo ti san asumurot kada kami ta. Wan angam. Ayawanon ti adu pay angam. Mapantayo amin ta day of moment inton Lunes. Ipadas mo ti san asumurot ta. Dakas ka talaga kanya. Umisem ka ta picture tayo man matlakay. Masapul ka di bay? Ay nawaw, syempre tapno ada ti remembrance tayo. Kan tapno ada ipost ko iti Facebook. Nagkatulakit ti nga amom. Umisem kakit din. Dahita ti kagurgurak launay kan kabakay. Apay akas tamanan ti itsuraam. Saan ka naragsak akadwam dagiti putot mo? Para ag picture laang, di mo pa'y kayat. Baka turturugak bakay. Nanang! Ne, di mo ayaban ni nanang Ung tanak mananda dyan ka. Nukas ta nga rod, umisem ka. Ipakita mo't ang naragsak ka. Dagiti apaw. Nakaturog dan nanang. Nabannog daan nagayayam. Kadsi ka. Apay anak kami suot ka dita. Kasano mo ngamin? Awampay mayat a picture ni Patricio. Anya, Kita am tila nga nakadagiti picture tayo. nan kita mananakaw. Kitaan nyo saan ang makaisem? Adamay saan nakaisem, ngamadlaw mo't ang napilitan laeng. Aywan. Apay akastoy ngay. Nuda tayo a pamilya na ti kadwana, saan ang makaisem nanang? Ngam no sa bali a tao ti kadwana, mayat ti isem na. Naglokon day nga asawam. Kaya't nang samatin. Tingin at yun nanang, di kay manan mangisawang iti pakasairan na, ta ang mga nuapaanak manan. Nakitak dagiti ladawan nyo nga impost mo iti Facebook, Mari Brenda. Ag heart react kan ag comment kamot nga ruden Mari Ursula. Nalpasan amara Uray kas jay tilangan nila kay ko. Uray saan ang makaisem. Nakitak nga ro day Mare. Dagiti putot na ti kadwana, ngam kasla saan anaragsa. Ay, kanayon nga rod akas jay Mari. Saan siguro an nairwam iti outing, wenno saan laang a photogenic. Hay na Mare, noan niya tinakitam iti Facebook ko, kas jay matla ang tilangan na kabayatan ti kaadami ijay. Ay nawaw, apay ngay akas ta Mare.
Masapol siguro ani Gilbert agayem na ati kadwa na nga agawting santo agisem mare. Anya? Naimbaga bigat mo, pare Patricia. Sumrag ka, tagkapita pa'y pare Gilbert. Ay nawaw, saanan pare? Ang dala na patag na ibagakin ka. Anya dayta? No awan aramidom inton bigat ti malam. Mapan kayo di balay. Itugot mo ni bakit mo. Apay mo't pare. Kasangay ngamin tinubya. At dabasit a pagsasangwan tayo pare. Ay wala, umayak pare. Ngam siyak laeng ti umay. Saan ko nga itugot ti pamilya? Itugot mo idaa. Tapno adu tayo ang maurnong pare. Ay na pare, ni Brenda nga pa iti kunam. Sigurado asaan na akayat ti sumurot day jay. Kasaritam ngamin itinasaya at aparay. May mayat mo't laeng no siyaklatan ti mapan. Tapno ma-enjoy ko pare. Nung sumurot ni bagat ko, awan na. Sa anak manen akomportable pare. 4x4 man dita Ursula ading ko. Arak man yung tigatanga, Manong Patricio. Ay nawaw, kasta talaga. Pangipanam iti arak ayan. Inuman mi itayanda pare Gilbert. Kasangay ngamin tinubya na itagad. Isumit lagayam amayat timod mo. Mapan ka man gayaman iti ayan tigayim mo. Ah, No tigayim mo ti kadwam, kat kastaunay ti panagisam mo. Nga awanan ti- ti ado asao. Itad mo kidi ti kagatagag nga arak. Mano nga minang ti arak itaya. Same price lata, Manong. Awan mo't nagbaliw. Ikanak nga ro iti dua abote ading ko. Ay nawaw, agasang man ti dua. Di ka matanagan, taado kami mo. Sigurado ang maibos mi dayta. Adda impus tinubya ni Gilbert aladawan da idirabi eh. Kat kas makitak, nakaragragsak ti asawa. Mayat ti isem na kadagito'y aladawan. Apay kas na ti panagkitam kanyak bakit? Anay ko, apay ngagsipat ka ngay. Dayta ti ganabam, Anyat basol ko kan kaya. kagurgura kalaunay Patricio. Numabalin lang ti agsukat iti asawa, insukat kan. Saan ka amawatan bakit? Kita man dayto'y picture yu idirabi eh. Kita Anay ko, di naklapigusan na. Makitam, nalawa ti isem mo kadagito'y aladawan. No ti barakadam ti kadwam, maya ti isem mo. Ngam no da kami a pamilyam ti kadwam, kaslag saksakit ka akanayon, tadi ka makaisem. Saan mo't bakit? Di ka nagkalintagan, taado ti ebidensya. Kayat mo ta ipakita amin ken ka, ah? Nakapigpig sa mananti sa Brenda, anak ko. Ay, hagburburak nga ro ti darak iti nakitak nanang. Anyat nakita maya. Kitaan nyo dahi ti aladawan nanang. Nan. Nilakay mo mo ti adda iti day taladawan, anak ko. Kadwa na ti gayem na nanang. Kitaan nyo ti isem na. Ayun. Nagmayat ti isem na kadagito'y aladawan. Anya ti makunayo nanang. Ha? No da tayo ti kadwan, marigatan nga umisam. Kasla adda rikrik na na. Dahi nga rod. Ngam no adda maibagakan ko na, kat agkalintagan pay laeng. Anyan ti kasta. Ay, mangan tayo kit din nanang. Ibusan tayo ti sida. Saan tayo nga ibatyan dahi Patricio? Marmarwam. May salata sardinas man ading ka. Ni, sardinas manin tigatanga, Manong Patricio. Ta saan nakmutin nga ilutuan ni bakit ko? Adda manin siguro inaramid mo asaan ang nagustuhan ni Kumare. Nakita na ti picture mi kada pare Gilbert iti kalman. Kahit mayat ti isem mo. Ha? Kasano alam mo? Nabayagan day ta aparikot yo, Manong. No ti pamilyam ti kadwam, marigatan ka nga umisam. Ngam no ti gayim mo, mayat mo. Nakaragragsak ka kadagiti ladawan nyo. Ibagak to nga rod ken pare Gilbert asan kami nga agpicture no kasta nga agkukuyog kami. Tapno awan parikot. Tapno awan riri. Ay nawaw, saan akas ta ti solusyon, Manong? Ti kasayaatan nga aramidam, kat ikam iti oras ken atensyon dagiti putot mo. Kastameten ti asawam, tapno saan nga agsakit tinakamdakan ka. Anya? Agbalin ka nga ulidan nga ama, Manong. Saan matkit di adakas no adda barkadam? Ngem ti pamilyam ko mati numero 1 nga ayan ti atensyon mo. Ta nagpamilya ka nga ruden.
Kalay sa da Gilbert ken tinubya na into no may alawas bakit? Mapantayo makipangan. Wen latta ah. Nasaya at nuwag kasardamatan. Apay mo't bakit? Kanya tinasaya ati jay. Wen tapno ada ka innagaw mo. Kanyat ko lang bakit? Kainagaw. Adamatan kang ka no naawatan mo no saan ti imbagak. Awan mo't ti Malaysia kada kami ken pare Gilbert No saan mo anaawatan ti kayat ko asawan, lipatam laangan nga da imbagak. Makauma ti agpalawag kang ka. Kanyat aramidom dito'y balay, paray. Adanyag ko nga arak pare Gilbert. Pasensyakan, paray. Ngam saan ang mabaling agsyat ta ita? I know. Apay nga pare? Wan tagungot ni misis ko, paray. Anya? Ti kano pamilya, ti ipang pangarunak ita. Tanagkasar kameng. Kit adapay gayam lakad ming tunbigat, paray. Na, apay nga palubos mo ay pare. Apay nga agpa-under ka adagos nga Naipilit ko ti kayat kaw. Aga pa kami imot kinibagat ko, paray. May mayat no ramidak ti kayat na. Tanatal na ti biyagmay. Awan riray. Dakkel tinagbaliwam, sipod ng asawa kan pare. Wan tadyak kayat tiriri, paray. Iso pasensya ka na Nasken nga agkontrolak ita. Tapno maliklikan ti apa. Nagawid mo't adagos nila kay mo, anak ka. Sigurado asaan akayat ni Gilbert nga agsyat da nanang. Nga ta. Wen ata istrikto met tinaasawa ni Gilbert. Nakita nga inyawid ni Patricio ti arak nga inumanda ko maitigayem na. Oh, di awanan ka doon nila kay mo nga agsyat. Awanan naimbag pa'y ni Gilbert. Apay mo't anaibagam anaimbag ni Gilbert. Wen ata amuna ti araramiden na nanang. Amuna nga ipangpangruna ti pamilya na. Saan akas iti dadduma dita. Manmanon samutin nga agsyat kayo kini Manong Patricio, Manong Gilbert. Wan tasaanan akas iti sigod. Ha? Agdamot tan asawa. Saan akas iday ang mabaling nga aramidak ti kayat kaw. Nasaya at mo't kasta ti kapanunutam, Manong. Ay nawaw, siyempre mo't Jack kayat nga pa anak ni misis kaw. Kasta ti ulidan nga asawa, Manong. Ay, isurum man day takin ni Manong Patricio. Ha? Isurum kin ni Manong Patricio. Tapno saan da nga agap apakin ni bakit na. Agap apa da aya? Nabayagan Nay, apay kanuman. Anya ti pagap-apaan da? Win tano da kayo nga aggayim ti agkuy-kuyog. Mayat ti isem ni Manong Patricio. Madlaw anaragsak. Ngam no ti pamilya na ti kadwana. Marigatan nga umisem. Anya? Saan nga inistorya ni Manong Patricio kan kaday taaya? Itala ang anaamwak ti maipapaniti na ta. Ala, bayam. Kasaritak to, tigayim ka. Nagasat launay tinaasawa ni Gilbert, Mare. Ha? Win ata ti pamilya na ti priority na. Ay wen, dakkel ti nagbaliwan na idi nangasawa mare. Awanin ka doon nila kay mo nga agsyat, Mare. Mayat kit di awanan oras na kin Patricio agayim na. Para makita makariknamot day di a Patricio. Ay kat paliiwan, Mare. Sapay la kumaa. Amumot day jay. Kaslawan panunot na no dadduma. Katduan ti putot na. Talaga ka di asaan mo akayat agsyat pare Gilbert? Saanan, paray? Ay nawa, sino ngayon ti kawan on ko no di mo mutin kayat? Ni bakit mo, paray? Dagiti anak yaw. Ay nawa, saan mo't ngumin inom iti arak ni misis ko pare? Di Diyos salatan ti katanga mapagsasangwan yaw. Anya? Ikamot iti oras kan atensyon ti pamilyam, paray. Nadamag ko. Nadagayam ti diyo pagkingkinaawatan kin ni bakit mo. Italaang anamwak. Ta italaang nga indanon ni ading Ursula kanya. Ay kwa pare, Jane. No siyak ti si ka, paray. Agawid ka. Agbanding kayo mo't asang ka pamilya. Nawan ti aramidan. Iti kastakit saan nga agriri ni bakit mo. Agrubat tayo nanang. Ayaban nyo dagiti ubeng. Wow, nanakaw. Umayon. Sa dino ti papanan nyo bakit? Agpiknik kami iji karayan. Apay ka day. Ne, apay mo tadi impakpakaam mo nga dagayang plano yu akasta. Gapo, taamok adi mo lang kayat ti sumurot.
Sino tinang ibagaasaan ko akayat ti sumurot? Wen tanapat patag ti barkadam ngamda kami a pamilyam. Di kan tupay makaisem no kasta ada tayo ti agkakadwa. Kita am dagiti ladawan tayo nga impose ko iti Facebook. Iti lang dayjay, bakit? Saanin ita? Agrubot tayo na. Nanang, sumurot akmay. No kayat mo ti sumurot ka laang. Ngam no mapilpilitan ka, agbati kalatan. Bakit? Nanang, nakamiris ako. Sumurutak kada kayo. Tada kayo ti pamilya. Ay, nawaw! Di mo isukat ti asawa kan anak mo iti ragragsak iti ruwar. Isudakit di kumati ipang pangrunam. Laglagi pam ati ragsak iti ruwar, agraman ti barkada kat aglabas kan mapukaw da. Ngam ti pamilya kat agtalinaed iti agnanayon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Adda man ang delivery rider nga agturong iti ayan darubi. Adda nangisit asupot nga igem na. Anya nga taday jay. Agsipsipot ka man nga minin, di ta bakit? Ay nawaw, anya ter aramidam dito'y istur ko si Kabelo. Ikanak man giti ti sardinas. Tibayad mo nga eh. Ilistang pay laang bakit? Awan pa'y ngamin kwartak ita. Bayadam to Malugi ti istur ko no kanayon nga utangam dagiti lako. Wen, di ka madanagan, tadamot mulak anateng. No may lakok dayjay, di adda kwartak. Makabayad aktukin ka. Anya akulay ti kayat mo. Red one no green. Dayta red latan. Bayadam tanay. Ati dugan ti listaam dito istur ko. Wen ka, di bakit? Danag mo na ya. Amok tagbayad iti utang ko niya. Bayad akong ti inalak amantika iti Lunes, Mari Jaja. Naimbag man ta na panunot mo ti agbayad mare. Wen tapno pa utangan naktumanen, Mare. Katwan na mare. Ayun gayam, nakitam ka de. Tiyan niya, Mari Jaja. Agsasaruno mo ti order ni Ruby ang may deliver di tabalayda. Ay wan, nakitak day jay, Mare. Mahilig mo't gaya man day taak aruba iti online shopping. Anya nga tati in order na. Ay nawaw, jak amu Mare. Apay, agraman day tabanag, kaya't mo pa'y amaamuan, Mare. Win tamangan mo't no. Si kakit di mo't, Mari Jaja. Saan amasapol amaamuam no anya ti in order na iti online. Tanya kumangay ti bibiyang mo, Mare. Awan mo't kit de. Kaya't kula amaamuan. Simang patmat gaya man ti order ko, tatang. In-deliver da itay bigat anak kau. Anya da gitaya? Ulas kan kurtina, tatang. Nawa. Kapay agimatang kapay lang. Kat adamot ti ulis kin kurtina tayo. Mano atawunan day ta kurtina, tatang. Kurtina tayo pay lang idi high school Sa bagay bit kiti Mayat ngagpaiso numasukatan bay. Kitaan nyo man numayat day ti adesinyo, tatang. Maibagay nga ta iti kulay ti balay tayo. Mabalinlat ta. Yung maguray ka man anak ko. Apay ka di, tatang. Kasta wait lang. Tidisin nyo ti kurtina ala ko ni Jaja karuba tayo. Apay agimatang kapay lang iti online. Nalaklak ka ngamin iti online, tatang. Makatipidak no agurderak iti online. Abangan no da maibaga ni Jaja. Maawatan namot siguro, tatang.
Amo na mo ti kasasaad tayo. Saan tayo akabailan ti gumatang itinangina? Tanda ni maibusan ti bagas tayo, Rubay. Ay nawaw, apay nga italaang nga ibagayo tatang. Dapat mitkid di maisaang Manungal daw pay. Makalawas siguro anak ka. Akita aktuman nga rod iti online. Ha? Adala ko na bagas aya. Adda tatang. Adda nakasaritak idi na palabas a bulan. Ngam saan ko nga amo no isulat ta ti presyo. No iti ayan da jaja nga iti paggatangam nga minay. Aguray pay takita akno asino tinalaklaka tilakon na tatang. Naskan nga agtipid tayo. Nang runa ita anangina ti krudo. Tani, nguminamat aminan. Na, aging sasakdo ka man ako nakon. Apay ngamin apakibyangan na kaya belo. Nakita mlaang nga ta nagturong idayan da Ruby. Anya nga tamanan ti inorder na. Dakkel ken madlaw anadagsen ka. Ay nawaw, masapol ang maamuam amin aya. No sa anak ngagbidot, bagas dayjay langay. Ipamaisangkid ti atensyon mo iti store mo. Saan ka tatay tagsipsipot ti paglaingam? Kayat ko la amaamuan no anya dayjay. Taapay nga agorder da pay lang iti online. Kat addamat lakok abagas dito eh. Saan mo't amabalin apilitem ida agumatang dita store mo no dida kayat bakit? Ay basta, agimbistiga iti kasta. Kat maamuak ti pudno. Nye, mayat gayam to yung bagas nga in-order mo iti online anak ka. Wenmat ngamin tatang. Kasta ti bagas da Mariana. Mayat tanalok neng. Huwag nga raw. Kasla tayo gat-gatangan tayo dito store ni Jaja. Ngam nalaklakaday tatang. Ayan. 1,600 ti presyo ni Mari Jaja. Ngam no i-order iti online kat 1,350 laeng. Hindi nakatipid tayo iti 250 pesos anak ka. In-delivered na pa yan dito balay. Ay wen atatang. Isupay a maigatang iti asin wenno mantika. Gapoy ti kinarigat ti biyag kita. Kit masapol ang maibiro. Wen nga ro tatang. Rumigrigat ti biag tayo. Karkaro manin ita ang imina ti krudo. Pudno launay tatang. Saan meten nga umdas ti 500 atang dad iti may sangal daw. Karkaro na giti adda pamilya na Naku nayo pa'y tatang. Siyak tupay nga awan anak ng asawa na kat pakurangak ti sweldok. Dagitan tulakit din adda anak na papaadalan da. Pasensya kayong tata. Kalkalpas ko laan nagdigos. Okay lang na kaong. Itay kayo kadipay. Itay pa'y. Kunak lagi din nakaturo ka. Ay na, pasensya kayo manan. Anya nga minin ti umayo gatangan tata. Tinapaman. May sa atado laang. Dualatan na kaong. 120 pesos amin tata. At titibayad ko na kaong. Ayun gayam. Anya di nadagsan nga in-deliver da ije balayo idi napalabas nga aldaw tata. Nadagsan nga in-deliver ta. Wan tata. At damat nakita. Tay sabi, bagas nga order ni Ruby. Bagas gayam dayjay. Paidam da gito at tao. Agraman bagas. I-order da pa yan iti online kat addamat lakok abagas dito istor ko. Dakis ti ugali da di arubi. Anya a klase ti kapanunutan mo nga tatikas dyan. Ay nawaw, apay ni Ruby. Imay gimatang ni Tata Sel mo dito istor ko itay. Kat naibaga na anagorder da iti bagas iti online. Kahit, anya ko maitakin ka. Hay, madingarod tirik nak iti naamuak lakay. Anya, Amu damit nga dalakok abagas. Ngam apay anagorder da pay laang iti online. ay na, choice damutin, aday ta bakit? Ang mga nunalaklaka ti in-order da iti online. Oho, amu ka. Di dala kaya ti gumatang iti istor ko. Tamabuteng da no bumaknangak. Ha, paidam dagita at tao. Saan aga puta di daging matang iti store mo, kat ibagam mutin apaidam da. Amangan mut no agtip-tipid dalaang, bakit? At to yung tigat-gatangam nga asin, Mari Leonor. Agyaman nak, Mare. Mabit lang, Mare. Di ka pa'y pumampanaw, ah. Apay ka day, Mare. At da ibagakin ka, Mare. Among ka di, nakasaritak ni Tata Sel mo idi na minsan.
Kat naibaga na kanyak, anag-order da iti bagas iti online. Kat, anya kumaitakin ka, Maray. Siyempre, maditirik nak mare. Amumit ni Ruby nga adda istor ko. Adda bagas alakok. No apay akay kayat na pailaang matigumatang iti online, ngam tigumatang iti lakok. Amangan mo't no nalaklaka iti online, Maray. Ha, kasta ti kapanunutan dagiti taktao adida kayat nga umasenso ti padada at tao. Imbes a suportaran dati kaaruba da, saan tapaidamdamit? Saan mo't siguro akasta ti makagapo, Maray? Amum mo't a krisis ita. Masapul nga agbalin tayo a praktikal. No anya ti adda, isaw ti yan anay tayo. Nagawidan ni Kumarin Leonor. Nagawi din ang itaypay. Nasayat mo't nga rod ano kasta. Apay. Apay ama sa hapon nga istoryaam ti bagas nga in-order ti karuba tayo ti online. Una, tamadi nga rod tirik na. Dahito'y mo't nga tao. Simple abanag pagbali ng mga iso. Jak nga rod maawatan no apay amasapul nga aramidin na tikas jay, kat adamit lakok abagas iti istor ko. Amumat siguro ti kunada nga agtip-tipid bakit? Ha? Naimbag kumaano saan da nga ipakpakita kanya? Saan akas tatag negosyo bakit? Adda ti kakumpetensyam. Iso asaan ko mga agsakit tinakam mo, kadag iti kalugaran tayo no iti sabali ani kusyante ti pagkatangan da. Naimbag abigat mo, Mari Jaja. Anya tigatangam, Ruby. Adala ko mga itlog, Maray. Ay nawaw, di mo makita day taaya. Ayun, pasensya ka na. Manaw tigatangam. May sa dosena ko, ma. Itaman pa'y asaan mo nga in-order iti online ti may sa dosena nga itlog. Anyat kayat mo asawan, Mari? Ha? Ay, awan mat kat di mare. Sige, mabit lang ta isupot ko ti itlog agat gatangam. Ma'am, no anya ti istoryahin ni Jaja may papankin ka, anak ka. Anya nga istorya day tatatang. Tay may papan iti panagur-order mo, iti online Apay kano, tatang? Saan mo kano akayat nga umasinsaw? Iso apay idam ka. Ay, nawaw. Imbaga na day ta. Isumit istorya dagiti marites akalugaran tayo. Ultimo bagas kano kat order mit online. Gapo, tanalaklaka iti online, tatang. Saan tayo abak nang? Isuanas ka nga agtipid tayo. Day, tati saan da maawatan? Maawata kon. No apay akas jeti pan nakisarita ni Jaja kanyak. Idigim matangak iti itlog iti istor na. Nasakit lakid di tinakam na ka. Saan aki napaidam ti kasding ar-aramidak, tatang? Agtip-tipidak laeng. No saan na maawatan day ta? Isuti ayan ti parikot, tatang. Agraman pa nag-order ko iti online. Isyo kong kwa. Wen, Maray, mangituludak to dito istor mo no agapit kami manan. Nay, adda manin limabas ang motor. Siguro, parcel manin ni Ruby ti i-deliver na. Iti ayan darubing agpaiso ti pagturungan na, Maray. Makitam ti ugali day ta akaaruba. Ha? Talaga apaidam, sika. Saan mat siguro, Maray? Si kakit di mat? Anya saan kat no iso ti makita kan kwa na? Ay na, Maray, di mo nga min ikan iti kay papanan dagiti makitkitam, ta si kamot laang ti masikuran no kasta ti aramidam. Mala, agpakada akon, Maray. Amangan nuan niya pa iti pagturungan da ito'y asaritaan ta. Ayan ti daspan tayo. Apay ti daspan. An-ano manay. Agsagadak man iti paraangan lakay. Ay no, kasagsagad mo laang itay. Addaman nga rudnat nag-abulbulungan. Amok sipsiputan manin ti karuba tayo. Tada nakita man nagturong itayanda. Irwar mo ki din ti daspan dita. Agawaam. Day tangamin manin. Aging sasagad ka man ako na akong. Ay aglisi ka man dita. Nagadulaki din asasawam. Di mo ki di irwar ti daspan. Inya manin deta in-order mo, anak ka. Mausar dito'y balay, tatang. I-order mo mit amin ito online. Wen ada supplier ko ang mapagtalkan, tatang. Quality dagiti ipawpawit na nga order ko. Kanalaklakapay ngam tila ko da iji sentro. Nung makita ni Jaja dayta, sigurado nga damanin ibagana. Hay na, tatang. Panunutan na no anya ti kayat na panunutan. Basta siyak, praktikalak laang.
Ning, kita ang manak ka. Naa, agin sasagad man ang tiloko. Agsipsipot laki di dayday. Agraman kalsada kat sagadan na matan. At dalang imay nag-deliver dito yung balay. Agin sasagad man. Uray sa anda batog kita. Pakisagsagad damutan. Ayaban nyo kit di ata iraman na asagadan ti batog tayo, tatang. Anya ti gagaram ay gumatang ka, no? Sa anak nga imay tapno gumatang. Ay nawaw, no saan ka gumatang? Anya ngay nga road, anya ti maipaay ko kan ka. Adala kayat ko nga ibagakeng ka. Tapno inton sumarunong agistorya ka kadagiti padam amarites kat husto ti maistoryam. Naa, Amok ama ditiriknam, tamahiligak nga gurder iti online. Amok matlaang asarsaritaan nak, ibagbagam apaidamak. ha? Praktikalak laang atao, iso ano ada makitak analaka iti online kat agurderak. Ngam saan mat akanayon, taadalat tamat dagiti gundaway agumatangak dito'y isturmo. Anya launay ti pagsaksakitan tinakam mo kanyak aya. Ay di ka nagpalawag. Agpalawagak at tapno malawlawagan ka. Tapno di mo is-istoryaan apaidamak. Saan akin napaidam ti kastoy nga aramidek. Kaya't kulang ti makatipid, takurkurang ti matmat gedak. Nalawlawagan mo't sigurong ti panunot mo niya, bakay? Agtal na ka man, Belo. Apay nga main, agsakit tinakam mo no kayat ti karuba ti agorder iti online. Ay nawaw, nalakalaan kan ka ti mangibagay ti kasna. Ngamin, saan asika ti agnegnegosyo? Di ka man nagkalintigan, bakay? Ay nawaw, ipadas mo ti agistor. Aramidom ti kas iti aramidom. Iti kasta, marik na mag ti marikrik na ita. Sensitibo kalaunay. Ibagbagak lang ti pudnoan niya. No kasta ti kapanunutam, saan mo abagay tag negosyo? Anya di nakita nga in-deliver da ijay balayaw, Mari Leonor? Ha? Ay kwa? Awan day jay, Mari Jaja. Ay nawaw, kasano na ibagam nga awan? Kat adda nga rod nakita. Amangan wag sakit tinakam mo, Maray. Di mo ibaga ang mahilig kamitin nga agurder iti online. Kinapudno na, inpadas kumat, Maray. Nalaklaka nga men, tinakitak iti online. Ha? Agpada kayo iti dayjay arubik. Ay, pangasim Maray, tadinak kumaguraan. Ay, agpada kayo ken Ruby apaidam. Di yu kayat asuportaran ti negosyo dagiti kaskanya. Saan apudno dayta, Maray? Di ka agdanag. Tainton maibos ti pangkusina may. Gumatangaklat ta dito istor mo. Ay saanin? Uray di kan gumatgatang ditoy. May sakamat at traidor. Inaramid ko laang ti kasjay, takayat ko ti makatipid, Maray. Pumanaw kan iti sangwanak. Mabusurak launay kan ka. Anya ngay, manumatan ti gumatgatang iti store mo. Un nga rod lakay. No apay nga nga apaam ida. Una, tagurder damatan iti online. Saan mo't nga amin kat orderan da iti online? Gumatang dalat tamot iti store mo. Basta, maditirik na kadakwada. Ay na bakay, saan nga min ama iparbengap apaam lagi ti karuba tayo a customer mo? Kas kadata, marigrigat mo't laang dagita. Saan ta ida mapabasol no agbirok da iti nalaklaka? Ti panunutom latta kumakat gumatgatang damot iti lakom. Una ngam agur order da iti online. Bakit? Kas negosyante, natibgar ko matipakinakam mo. Di mo apain dagiti customer mo no nag-order da iti sa bali. Di mo panunutan na paidam da. Panunutom latan akurang ti kwartada, iso ang nagbirok da iti nalaklaka. Mala, wunan. Aramidam timbagak, iti kastakit awanan ti pagsaksakitan tinagam mo. Aklo nam anormalan ti kasta no agnignegosyo ka. Ay, nawaw! No saan asika tinagurderan winugim matangan ti kaarubam, di mo idaap-apaan. Laglagi pam akas negosyante, normal laeng nga adalat tamat kakompetensyam. Aramidam kit di ti rumbeng, iti kasta, sublianda ka dagiti customer mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.
nga itampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adungdungeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apay nga may kapaylaang dito'y balay. Imayak, ta singirek ti bayad tinateng nga impadisplek iti pwesto, Mari Lucila. Inton bigatan na. Ala, kasapula kung ti kwarta itamare. Napanak iti pwestom itay, kat awan ka ijay. Iso napanunot ko, ti umay dito'y balayong. Kanayon matarong timing ka. Nagturod ka pa nga umay dito'y balay. Kastala ka na yung ti bagam kanyak. Urayam kumamot amapanak iti puistok asa kaagsingir. Mare, maikatlo day to yan na panagsublik. Itid mo kumamot din ati kwartak. Di ka makaururay mo. Ala, parigatan naklang nga rodin nga agsingir. Sika pa'y ti makaungot kanyak. Wan ata narigat ka akasarsarita. No inted mo kumangamin ti kwartak idi. O di nalpas ko man. Sa anak ko mga imay dito'y balayo ita. Ah, kasta ka de. Mabitlaan. Ay, Aday ta, pidutom ti kwarta. ala, apay nga ibarsak mo ti kwarta ngay kanyak. Mabalin mo dayawat mo iti nasayaat, mare. Awanan ti ado asaw. Alam kit di ti kwarta, tapno malpasan ti saritaan. Hindi pa'y napalabas abulan ang nagpadisplay ni Camille tinateng iti pwesto ma. Kat, anya ko maitakang karumyo. Apay nga itala nga inted mo ti bayad tinateng na. Sapay imbarsak mo ti kwarta. Un ata mabusurak nga rut kang kuana. Imbis nga agsubliak iti puistok ita, ta isupay ti mapaglakwak. Dadaulan nakit di ti mood ko. Nauma siguro mat na. Narigat kamot ngamin amasingir. Aguli makataralpasan Romeo. Nakabayad ako. Bambanugam mat ti pada matao. Imbis nga iwanan ti panagtalagda, tapno adda ka sosyom. Agsardang ka kunaknay. No ammom ngamin asaan mo a kwarta, di mo gastusin. Di ka man nagpakalaing dita. Tamok ter aramida. Adupay mat tinabati ala ko man ya anita. Huwag nga rod lakay. Ay, abo. Makabannaw ti agisursor iti lakaw. Sapay man manumutan ti gumatag. Ken nakapsut mo tayong dagiti tubang kaw. Agkita ka, no adda babalin apakidispliyam di tabakot. Sa di no kumamo ngay lakay. Ijay paradaan ngay nga ta. Ayun anya. Ipadas mo ti mapan ijay. Adu ba ti pwesto ijay? Kan adu pa'y ti tao. No adda ti mayat ang makisusukin ka. Di saya at manay. Sige, mapanak man ngagpaisaw. Bareng maibos tila akom ijay. Taado ti drivers kan pasahero. Nalala, agao ka nga rodan, tamangan talakay. Mapanak ijay paradaan, kalpasan ti panangan ta. Agrubwata ka on lakay. Ibagam kan ka nakamakoy. Ta itulod na kay jay paradaan anita bakay. Saan na magmag na aklatan? Sigurado ka ka de? Wain lakay, kabaulak pa'y magkidi. Awan ka di ipagatag mau. Awan pa'y bakit? Sige, agrubwatak nga rodain. Mga lakay ti payong. Ay, wain, butoy man tanalawa, payong kaw. Awatang bakit? Magiaman ako na ilakay. Agan-anad ka bakit? Agawid ka adagos numalpas tilakad mo. Tapno sa anak manen amadanagan kang ka. Anya tala ko yu aya, Nana Anita. Mamerienda, ma'am. Sagmamanungay dayta. Ay, ato'y tilistaan ko, ma'am. Ay, pa-display ko makadakayaw ta saan ko mga akabaulan ti agisursaur. Da kayo kaditi nangaramid ka dagita.
Ay, uwan, madam. Siyak mismo. Iso makasigurado kayo nadalaws dagiti produkto. Ibati yung arod dita, tainayon ko iti naka-display alako. Ay, agyaman unay, madam. Ay, nayunan yulatan ati pang presyo yaw. Tapno, adamo ganansya yaw. Wen, amok daytan. Ay, sige. Agsubli akto nga rod no maibusan tiin pa display alakaw dito'y pwesto yaw, madam. Kumusta tilakad mo, Anita Bakad? Adda nakasaritak lakay. Sino ba ngay? Ni Lucila. Naimbaglaangan atay manugot nga i-display tilakok iti pwesto na. Ada mo laangin kasusyaw ijay paradaan lakay. Manuti bayadam kan kuha na ngay. Awan. Ang imbagak anayunan nan ti presyo ti lakok iti kasta ada mo ganansya na. Ay, kanasaya at ano kasta bakit? Saan ka marigatan amang sursor? Ay, win nga raw lakay. Bareng maibus da ijay tapno ada manen maigatang iti ingredients. Ay, adumatan na i-display ang merienda bakit? Impa-display da lang day talakay. Ay no, adamanin baro akasosyong? Wen, ngam di ka madanagan, ta saan aday di akamilti nang ipa-display. Lako ni Nana Anita dagita. Kita ata mga nulukom jay bakit? Naa, apay ngamin nga ununa anak manan. Wana, tamok ti ugalim. Advance kalaunay mo ngamin. Awan dakas nga aramida, ngam kastamot ti kapanunutam. Di mo aramidin kin Nana Anita, tikas iti inaramid mo kadag iti nagpa-display iti lako da kenga. Dakil lang nga rodon ti ganansyam iti inpa-display da. No awan na sayaat nga ibagam, pumanaw ka langan Romeo. Di mo dadaulan ti aldaw ko, kunak manan. Eh, Madam Lucila, nangyagak manen iti i-display. Ay, naimbaglaangan ta nangyig kayo manan Nana. Naibusan tila ko yo. Ay, kada, nasaya at ano kasta, madam? Iso na laang, tasaan ko pa'y ama itat ti bayad ti impa-display yo ita. Ay, nawaw, abay ngay, madam. Adapay ngamin nang usarak iti kwarta. Gimatangak iti gasol kan bagas may. Ay, nay, abay ngamin aginastos mo, ti saan mo mo't akwarta, madam? Ti amok akat saan kayo pa'y nga agsingir ita. Kay kaano nga raw ang mabalin ang maala ti bayad ti lakok, madam? Inton Lunes, Nana. Ay, nagbayagan no inton Lunes pailaan. Di kay madanagan, taitad kumulang ti kwartayo. Saan ko atagi kwaan? Ay, itid mo nga ron ti kwartak no Lunes, Kasapulak nga menta na ibusan ti ingredients ko. Nana. Basta umay kayo laang dito pwesto. Ay, ala nga ron. Agsubli aktuman na no Lunes, madam. Saan ka kagluto iti merienda nga ipa-display bakit? Saan pa'y lakay? Ay nawaw, apay nga bakit? Sayang mo! Saan pa'y gamit na nakabayad ni Lucila? Anya, apay asan pa'y? Ay, ginastos na ti kwarta para kumakanyak. Matang kano iti bagas ken kasulda. Ingkatang na iti masapsapol dati kwartam. Uwin lakay, iso masapul nga agurayak manin. Ay, madi ati kasta. Ay, kabarang itid na no Lunes, ta isumat tinagsaritaan may. Sayang ti aldaw bakit? Ay, awan mo nga ron maaramidak lakay. Uray kayat ko pa iti agaramid, iti merienda, awan mo tun ingredients ko. Apay nga ita kayo laang Nana. Ay, Lunes mo't ita, madam. Insapsapa yung kumatimay Maluman Nana. Ay, anyat kayat mo asaway. Awanan koleksyon ko Nana. Nay, saan mabalinti kasta, madam? Namidua, anang yugak itilakok ditoy. Kunak ano saan kayo nga umay ita? Ay, no amuyo asaan yo akwarta, saan yo kumaagastusin, madam? Anya nga ruti maaramida. Saan mo tadakil unay ti kwartak kada kayo kahit? Apaya marigatan kayo amang taid.
Dakkel ti binayadak ako rin ti itay bigat, tapno amuyo laang nana. Ay, madam, no maipapan iti dayta abanag, awanan bibiyang ko. Mabambanugak nga agsubli-subli dito'y pwestom. Ngam di mo muten itad ti bayad ti lakaw. Narigat ka masinger, madam. Nay, nagapuan nyo, Nana Anita? Iti ayan ni Lucila, nakaw. Apay ijay, Nana? Sigurek ko matibayad ti merienda nga inpadisplay iti store na agam narigat mo't amasinger. Nagadaw ti rason na. Ay, no kasta, nag-display kayo mat itila ko yung ijay, Nana? Why, nakaw. Ay, sos, narigat ang masingir da dya alusila, Nana. Anya? Hay, nag-display akman mo't kat itinatang alakok idi ijay, Nana. Ngam ay na, ma-stress ka nga agsingir ken kwa na. Na, ay, kasado nga roden dayta. Abangan no saan kumuten amasinger ti kwartakin ko ana. Tulungan kayo, Nana. Ngam, inton sumaro no, saan kayo nga agi-display itila ko yung ijay? Iti ayan latan ni Nana Ines, ti pag-displayan yo itila ko yo. Hay, narigat ti makisosyo iti dayjay alusila. Ta saan a tao akasarsarita dayjay, Nana? Wag bagaaman ni baka moromyaw. Apay ni Lucila, tata. Bagam, kahit na tibayad ti merienda nga inpadisplay ni bakit ko iti pwesto na. Saan na pa binayadan, tata? Saan nga raw? Masiksikuran ka din ni bakit ka. Ay, na yan ni Lucila. Ibagam, tabayaran na. Tapno dama igatang ni bakit ko iti ingredients. Di kayo madanagan, tata. Kasaritak ni bakit ko. Agyaman na klaunay na kaw. Masya nang aming katkin ni baka kaw. Agsubli-subli iti pwesto ni baka mau. Ibabayin mula unay ti pamilya tayo. Kasangsangpet mula ang ngumkasta kiti ti ibagam kanyak. Anya ti inaramid ko anak kaibabay ng ti pamilya tayo aya. Saan ka tao akasarsarita? Anya? Kinasarita nak ni tata Tonyo itay. Kat, anya ti imbaga da di alakay kang ka. Bayadam kanu tila ko ni Nana Anita. Tapno adda igatang na iti ingredients. Ay nawaw. Adda aya imbaga kasaan ko abayadan. Panunutan mo ti bannog ni Nana Anita. Mabambannog nga agsubli-subli ti pwestom. Alawon, bayadak no bigat. Pangaasim man bakit? Di mo tagikwaan ti saan aparaking ka? Kumusta kan, Lucila? Naa, anya pa ila ang ti aramidom dito'y puistok si Kakamel. Nakabayadak moten kang ka. Imaya, ta singirik ti utang mo kan ni Nana Anita. Nagipulong day di abagat kang ka. Aging kagaya may takot. Saan ka nagbalbaliw? No imay ka dito, itap no agis skandalo. Pangaasim, ta pumanaw kan. Kayat mon samot ti maipabarangay. Iti anya aga pumot nga ipabarangay nak. Nagaduat at tao ti binikti, ma'am. No anya ti tulagan, agtungpal ka kumamot Saan na may parbeng aluk-lukon ti pada matao? Awan ti atrasok kang ka, iso amabalin ka de. Di ka makibiyang. Amom, no saan mo pa'y nga ito ti kwarta ni Nana Anita, ijay barangay tayon tong agsasarita. Marwam ka. Ay, no saan mo pa'y nga ito ti kwarta, ipabarangay kan. Aday ta, kumplito day ta nana. Nana, apay nga ibarsak mo nga iti kwarta. Pidutin nyo, tapumanaw kayo ni iti sangwanak. Na, talagaan natangsit ka babae. Tag sa upay lang ngamin. Saan asyak ti tangtang sitam? Tano maumaak ipabarangay ka. Ado kami gayam na biktima. Apay nga ipabarangay nak, kat na itad kung arudin ti kwartayo. No di mo kaya ti maipabarangay, aramidam ti maiparbang. Di ka kumabot agbalain at angseg. Nananita, nasapa kayo mo't ngayon may dito'y balay? Uy na, tadya kayat nga agururay ka kanyak. Day talaang tinluto yung merienda, Nana? Isulaang may ti umanayan ti budget. Sana bale, nalakamot kit di akasarsarita ti pag-displayan yun, Nana.
Uray saan nadakkel ti punan nyo, ket saan kayo amarigatan. Taom time ti panagbayad na. Ay na, agyaman nak unay kin kakamail. Agyaman nak ta tinulungan nak. Ay, hawan anyaman na nana. Agpapada tayo ngagkasapulan iti kwarta. Ta agpapada tayo met amang mga nana. Ay so ano adda agkasapulan iti tunggal maysa, agtitinulong tayo. Naggapo kayo mat itayan da Nana Ines, Nana Anita. Wait, napan ko siningir ti bayad ti merienda ngayon pa-display. Inted na kanimot lang, Nana. Ay wine, nalaka akasarsarita day jay nga Ines. Nasaya at mat no kasta, Nana. Saan kayo ngagparigot? Ay wanakaw, narigat ti makisosyo kan bakit mau. Agin tuturod mat lang day dyan utad duma, Nana. Win nga rod, no kasano ti kinasaya at mau. Isumot ti kinatangsit ni bakit mau. Diyak man mo ita asawak, Nana. No kwarta ti saritaan, ket talaga kasta ti ugali na. Saan na maasyan iti pada na at tao. Kanahin ko matabagbagan. Ngam natangkan ti ulo na, Nana. Adanto mo siguro pag nakman na, nakong. Saan lang nga ita? Anya ngay, awanen ti mayat ama kidispleken ka. Ay nawaw, adanto ah. Kasano ko ma, ket agdinamag metten diti lugar tayo taramid mo. Dayjay manen abakat Anita tinangi marites kanyak. Saan lang met aninana Anita ti biniktimam gat? Aduda. Ket anya kuma. Saan ka mabutan? Anya kuma ti pagbutngak ngay. Amok nga aging tuturid ka lang. Ngam iti kinapudno na. Mabuteng ka ama ipabarangay. Nakadamagamot iti kasta. Madlaw man. Ay na bakit? Saan anasaya at nga dagunggun dawaya matao? Nang runakit adda ka iti kastalin niya ti negosyo. Ay, agsardeng kan. Itabay lang, agbalbaliw kan. Di mo urayan ang makatumpong ka iti naturtured ngam iti sika. Taamangan no iti barangay hulto ti pagturungam. Amangan no saan mo pa yan amairin nyo ti business permit mo. Alaunan, si kamanan ti husto. Siyak manan ti kamalay. Bakit? Kanayon mo a panunutan. Analaglagan ken naragragsak ti biyag no awan ti luklukwam apadam a tao. Nawatam? Ay, nawaw! Di mo gundawayan dagiti tattao ang nagtalakkan ka. Kasmay sa negosyante, obligasyon mo met ti agbayad kadagiti customer mo. Tungpalam titulagan yo. Bayadam ida iti husto. Tapno saan ang madadaal ti panagtalakdaken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.